Bismillahirrahmanirrahim. Ew jî dike balê xwe dirêj kiriye. Bêle ji min re bêle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حياكم الله. شوي بابي خطاب. هلا والله. شاوي بريم إن شاء الله تباشي. الحمد لله رب العالمين أزقلك باشا قديش ترى يا رب. الحمد لله برا الحمد لله. تشاش كربو إيرو تجلا در ساعة 12 تقوي أصدا إيرو هنا. إيه، جمن فرقي يعني وقت جمن لأوروبا فرق هي. بله بله راسته. إيه، موجود على أساس جمن ساعات ذهبة وجواز ساعات يوزدبة إيه، بس بالعكس والله يعني وقت جمن وقتي وقتي جوايا. راسك. فرقامة سي ساعة أبو خطاب. نو ساعتك. ساعتك أنا ولو. بله بله ساعتك. بله بله. أيوة. سبحان الله العظيم. بارك الله فيك. طيب بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن تبعه ومن والاه. نبي الله سبحانه وتعالى أم دسبيدكن وصلاو خيرتر وباشتري صلاو لسر پیغمبری دکن و هر کس لسر سر وره دمشا و بخيرات فدرك اللي جمعت سر كاس كيز خذ جيس بخذ إن شاء الله تعالى أم حاضر فدره عساس برزان ورا كرمك ميبان. ميوان جيس دا كرمك. برا أفي نو هاتي كرمك بأخ برا. أبو إسلام ويداخ أبو أم يداخن. كنت مفكر. برا تي أخذ فرمو برا. بدي نيك أمة الأكراد. خلاص ما وداخس ما وداخس ما وداخس. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. ليش تسب الكرد؟ ليش؟ هذا شيخ أبو إسلام أخي أبو خطاب، هذا الذي ينادي باسم العرب والعروبة. الإسلام براءة منه. سبحان الله العظيم. ماذا فعلوا لك الكرد؟ الإسلام براءة من هذا الشخص. يلا حسبي الله ونعم الوكيل فيك بس. أي والله حسبي الله ونعم الوكيل فيك. أسأل الله العظيم أن يشل لسانك. اللهم آمين. أي والله قلة أدب، لا دين لا أخلاق. شلونك أبو خطاب؟ حياكم الله باشم شويته. كيفك؟ بس باشم قالك سباس شويته. وعليكم السلام. والله أنا بخير أبو خطاب، وضعك أمورك؟ والحمد لله رب العالمين. دنجو باس. يا هلا يا هلا وسهلا أبو خطاب. حياكم والله الشفقة مالتك حلو بصراحة. الله يبارك فيك يا رب. مقدم. شكرا شكرا. والله هيك يا ريت ادخل، قلت ادخل واسلم عليك ابو خطاب. الله يبارك فيك، الله يرضى عنك. يا. شنو موضوعكم ابو خطاب؟ والله انا كردي، انا كردي احب اتكلم عربي يعني. تفضل. والله ما تحب السورانيين؟ انا كردي المهم. من وين؟ كردي خلاص. نفس الشيء الكردي نفس الشيء. يا ابو زانب يعني. بيشانية إن شاء الله تعالى هيرو على أساس يك وقت لو في خبر زون لازم تجيبوا براستي أو شيء لا أدري بو يعني ما تخص قالوا نقاش بكم بس شاوري ويدكم حتى برا. أوكي انتظروا عادي شيء طبيعي. أي نعم. كانوا أنا أعرف صوتك الله أعلم. يمكن أنت سامع صوتي. بالتأكيد أنا مو غريب على التيك توك. مثل ما أنتم تقولون على طول أنا في تيك توك. صوتك مو غريب سبحان الله، أحس إني أعرفك على كل حال. شنو موضوعكم أبو خطاب؟ والله موضوعنا كما قلت لكم يعني بشكل عام اليوم مثلا كما ترون يعني أحسكم بزمان كردي بالسياسة بسببكم. بشر أبو ملتي مشي بشر أحسكم بزماني خاق سببكم يعني بأخفى. يعني إيرو وكي من دبيوني قال لك إيرو ملحد يعني دلت كبنا ودعوة بالحاد خد أسكي بس أو برسيارة هي برسك هي أي تم ملحدي تمام تدرت كفي مثلا دعوة كي. Kî ji te re got dawa bike û ji bo çi dawa dikî te mesela? Ha? Ji bo çi? Çi sebebek tune? Çi sebebek tune derkevî dawa dawê îlhad bikî, dawa rezîlbûnê bikî, fahişbûne, mulhid çi dixwaze? Dest pê kirina tişt ban dike bila ew jina azad bin. Çima îşê te bi jina çi heye? Ha? Ê çimkî sitir giran in li ser pêşiya çavê wan a. Ji te re dibêje çi ji te re dibêje? Ji te re dibêje na çima koletiya tu bikî? Çima tu bibî ebd? Çima çima ez nebim ebd? Subhanallah el-azîm. Ebd ji Xuda re Subhanahu ve Teala. Çima ji wî re nebime ebd? Ve ma li la a'budu allezî fataranî ve îleyhî turcaûn. Ve ma li la a'budu allezî fataranî ve îleyhî turcaûn. Çi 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 hatî min e? Ez îbadetî wî nekim, e min çêkirî û ez kê vegerim wî ye. Subhanallah el-azîm. Û dibêje na azadî azad bin azad bin. Çi çi dixwazî çi şorî azad bûn? Çi azad bûn? Îro dibêje ez azad im mesela serok filanê hez nakim. A tu terorîst î, tu DAIŞ î, tu ne kurd î, tu afxan î, tu nizam çi yî. Ne tu dibêjî azadî. Ha? Ha tu azadî çawa dixwazî? Tu azadî dixwazî li ser gora sirî te û fikrî te. Tu naxwazî milet azad bin. Wallah we billah we tallah. Însan heger azadbûn bixwaze û azadbûnî rast bixwaze bila wekî pêxembera be. Pêxember û silavê Xweda li ser wan be herî azad bûn li vê dinyayê. Çima? Çimkî îbadetê Xwedê tene dikirin ne dibûne ebd ji ebdara. Serok filanî wilo got yalla bibne Reb sem'en we ta'en. Eûzûbillah. Eûzûbillah. Û ji Xwedê re semi'na we asîna. Wisa wisa serkeftin wisa çi nabe. Û ne wisa azadî. Wela ne wilo şî. Azadî şî ne wilo. Ne wilo azadî. Eva bûye koletî ji kisya re. Wellahî gelê cemaet ha ha ji xabin. Wellahî însan ji bin îbadetî Xude derkeve têkeve bin îbadetî ebd ji ebdê Xude. Bi ewla Subhanallah Ittexezû ehbarahum ve ruhbanahum min dûnillâhi erbâba vel mesîhe ibne Meryem ve mâ umirû illâ liya'budû îlâhen vâhide subhânehu ammâ yuşrikûn. Ittexezû ehbarahum ve ruhbanahum erbâba. Mezinî xwe ew ew ehbar mezin wan ruhban jî li we dere gel mezin a îş dikin. Got got pêxember gote pêxember kurê Hatim Edey kurê Hatim got pêxember em îbadetê wan nakin. Gotî gava tiştî helal heram dikin û gava tiştî heram helal dikir wan nakin. Gotî belê em dikin. Eva çi ye navê xwe? Eva navê xwe şî îbadet e bes îbadet çi? Taa ye navê xwe. Ev şî şirk taa ye. Hîro serok filan û filan û nizim çî û nizim çî. Sara emreke fermaneke din ho sem'an ve ta'an ho Subhanallah el-azim Subhanallah el-azim La Xuda serî te bilind kir İslam da ya axî Xuda serî te bilind kir İslam da Bes insan heger İslam nexweze xwîn jî İslam bixwaze Wallahi dikeve bin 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 koletî xelke ew bennek heye wan wan dilîzin. Wila dixwazî azad bûn he? Azadûn wila tu herî tu têkevî bin qanûnî filan û ilan û ilan filan. Subhanallah. Ne wele û ne bera tişt nema. Dibîne hema Kurd e. Hema bes Kurd be. Na na hema ne bes Kurd be. Hene Kurd xerab in bira. Çima derwa bikin em? Hene Kurd pîs in. Hene Misliman jî pîs in. Em e wela û bera ne bi ziman e. Ne ne bi ziman e. Ha çi xwest xelk xebera ji min re dibêjin. Ez çi bikim wana çepiga? Ne ne bes ser ez dibêjim em bi şekil am her çi be. Her Sûrî be, her Kurd be, her Ereb be, her Şîşanî be, her Rûsî be, her Efxanî be, her Siûdî be. Çi nabe, çi nabe. Heger îro cudayî hat em vedigerine Xwedê û pêxemberê Xwedê. Wisa. Em venagirine filan kes û filan kes. Ne wila, wellahî. Wela bara ne wila. Dil, sozî û ne razîbûn ne bi ziman e. Ne bi ziman e. Nihne mû Sûrî. Em min negot, min çi carî negot ez Sûrî im. Ez dibêjim ez Kurd im. Çi carî negotiye. Min wilo negotiye. E dîsa û dîsa mişkila vê dere ye şi mişkila. E subhanallah azîm îro tu dibînî ew milhidana ziman dirêj bûne. Ev kesanê Xwedê nas nakî ziman dirêj bûne. Ne heya heye. Çi ye heya? Wellahî nizam. Çi ye heya? Nizam. Ji ku dere te haniye heya? Nizam. Ê wellahî min ji dê û bavê xwe ez elimî me. Na wellahî ê ser sera û ser çava silava li dê û bav bike. Ev ev çi ye? Ev qanûn e pê bimeşî. Allahu mistean. Allah subhanahu wa ta'ala dibêje Ve ma erselna min qablike binê ha binê me kesek neşand berî te ille me ji wan re got bêjin La ilahe illa ana fe'buduni. Ey kes xêncî Allah tune ji peyvî Allah îbadet hîn bikin. İslam dînî hemî pêxembera. Têkin serê xwe. İslam dînî hemî pêxembera. Ev İslam kokiyo İslam a derdikeve. Derdikeve û furu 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 çêdibe. Hemî pêxember li ser yek re bûn. Yekim re bûn. Bes xelkê çi kir? Xelkê ille şirk. Ma ve ma na'budu ve ma na'buduhum illa yuqarrib illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Em îbadetê wan nakin bes bila me nêzîkî Xwedê bikin. Wisa dikin. Ê bes ne Lat û Uzza heye. Ne bes îbadetî Xwedê heye. Şirk tahiş heye. Te ew ser mezina te ji xwe re nî kirinî qanûn destûra. Her çi be, şîuî, merkusî, sekularizm, ilmanî. Ev çi dike eva? Çawa tu îro misliman î, tu çawa yeke misliman î, tu dibêjî ya wela ez mislimanekî ilmanî me. Na, çi yanî mislimanekî ilmanî? Yanî ne wela û ne bera. Wisa yanî dixwazî tu? Wisa? Wala ez Müslümanekî demokratî me. Çi yanî Müslümanekî demokratî? Çi çi yanî Müslümanekî demokratî? Kê wisa gotiye? Hûn dixwazin hûn dixwazin hew dixwazin dijminî İslam. Dixwazin kokî İslam ji me rakin. Wisa dixwazin. Dixwazin adiyê tu kesek bibin îbadetê çêlekê dikî û tu îbadetê Xwedayekê dikî dixwazin ji te re bikin yek. Allah subhanahu wa ta'ala got Quran da Qul ya eyyuhel kafirun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ji wa xelka re negot. Ji na nebije nebije kafir e ev kurd in. Ne nebije kafir e. Na ez bêjim Müslüman e têkeve bahişt her her yek îbadetî mirîşkeke û çêlekê dike û yek jî belkî bê bawerî ye. Mulhid e. Na çawa dibêjî kafir? Bira gotinî kufir kufir ne xerab e. Kê got gotinî kufir xerab e? Yani kufir cuhud yani qebûl nekir yani inkar nekir. Allah subhanahu wa ta'ala ji Müslümanan re got tağuta da kufir bikin, inkar bikin. Xuda wilo got. Ez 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 tağuta kufirim. Yani bawer nakim. Mişkila tê de tune. خلاص فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. وصل تقافت بوا طاغوت سر مزنة سر مزني طاغوت كيا ابليس هاي سرسرة وي سرسرين ورا والله از هيفيا هيفيا ياك ملحد ياك لا ادري قلت خذ نقاش بك. نقاش شو بكين؟ نقاش قلت لا ادري تخذ بك. اري والله ورا ورا يا ابو خطاب. السلام عليكم برا. وعليكم السلام ما هو سويت باش ان شاء الله. شيخ بارك الله فيك باشي شيخ. امين واياكم وفيكم بركه وفيكم بارك الله يا رب. بارك الله فيك. عمر دريج بي ان شاء الله شيخ عمر دريج بي ان شاء الله. امين امين ديال الهواج يا رب. زور ممنون شيخ بارك الله فيك ما شاء الله. ولكم ما قلتم يا رب. برا يا ابو خطاب. أبا الشيخ أبا الشيخ ما أبا الشيخ ما يا هم ياخذني. بارك الله فيكم بارك الله فيكم. خداش ترى دي ما خير يا رب. والله ياك هيا نوزخ برزانة ايرو هات اللي قال من ما نقاش بتشيك كر لا ادري لا ادري خدها وان يعني اري ما قلت ورا ساعات انا ورا نظام زهير تشاوري ويدك ما هي ويد ما حطها ورا. خذ هدايته وهدايتهم وهدايتهم يا قدت يا امين. لا ادري ما مست لا ادري تذكري كنت قصة لا ادري بيجي والله اصناف الحاد نهسنا ربوبينا لا ادرينا ولا وجودينا يعني او لا وجودي كيمن چونكينينا اصلا جحودا واستكبارا يعني دبين وجود تنا وهرچی قاواجي او كوتنا دناو مشكلة دا حوارا خودي دكن او دبي خودي تنا و چقاواجي او كتنا دناو مشاكل دا دبيجي يا خودي حوارا ام هاتين بري 22 سال 23 سال تروني خالي هاد شغلت هاد شغلي هاد لا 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 تدرني تدرني از دبهر لا لا والله والله هكذا ما خالي والله طبعا خير بدي يا رب بيجي او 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 دقل او دقل ما بون ام هاتين. Bo Yunan ji em ketine di behrê de û subhanallah evê Xwedê sohbeta Firewnî çawa diket ew çavê xwe me dît. Kullu firqin kettewdil ezîm yanî ew emwacê di behrê heme çawa em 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 nav yextekî bûn nav gemiyekî bûn wextê ez derketim min berê xwe dayê ya Xwedê hawar e eve şax in eve çi tişt in Xwedê eve av bên. Ew av Tata xwarê em do bilind bin bilind bin min got niha em geynê stêrka ye. Subhanallah. Min berê xwe dê xwe dê hişkayê çi dine. Carek o dî wê esmanê em do kevin min got niha dê binê erdî de. Yanî tiştê wesa me nedîtbîn. Ca hamiya hawar Xwedê hawara Xwedê Xwedê Ya hawara. heta yê mulhid ya. Çar êzîdî bûn. Yek ji wan êzîdiya pismamê min bû. Pismam yanî berbab berbaba min bû yanî. Belê. Malbata me bû yê berî. Ji ew yê zînê hêj man. Em beles ne, em newiyetî yê zîdiyan e. Em mezara Ebdîreş heye li Şêxan gundek li wan gunda navê wê Kevrîn e. Bapîrê min mezinê vî Kevrînî bûye navê wê Ciwamêr Axa. Mîvan efwan bira muşrif ana dernexînin gêz ji kerama xwe. Kerama xwe gêz dernexînin. Ana bila em bila Xebera mamoste te tiştê bêje. xebera te bavê xeta bû. Kes dernexîne gêz Bi ji kes kerama qebûl xwe. nekir rastî baş. Tayib berdewam bike. Ji em malbata me Yêzîdî ne, em newiyê Yêzîdiyan e. Em Şêxxanî ne, Şêxxanî ne, mezara Ebdê Reş heye, deh gund tabi'ê vî mezarê ne. Bapîrê me navê wî Ciwamêr Axe ye, mezinê vî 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 memleketê bûye û piştîngî ew wa şerê wan ew dibênê fermana pêncê. Elî Beg mîrê Êzîdiya hate şerê bisilmana, îtîfaqa we digel Usmaniya. Îtîfaqa we digel Usmaniya bî. Çunkî Usmanî di beyna xwe de înqilab çêbû. Înqilab çêbû Elî Paşa Misrê înqilab kir û şerê wa û eskerê Tirkî heta Helebê hatine û Kurda jî berê xwe dayê Mîrê Sora got ma her kes bo xwe ketin çima em ji bo xwe nekîn ew jî rabû şorişa Kurdî rakir bes bi navê Îslamê yanî ewan top çêdikirin medafi nivîsî Nesr min Allah û Fethun Qerîb Westa Receb sala 1223 an ya hicrî yanî Kurda berî 220 sala top çêdikirin medafi çêdikirin heke Kurd sera vî eqîdî mabane noka Kurda sarox çêkiribin xudanê newewiyê bûn bes Kurd dû elmaniyetê û sîkularizmetê û kapîtalizmetê û nasyonalizmetê çon bûne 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 murtezeqe kî ji wan zêtir para bide ew dê hîmata wî bike ew sera wî xwe bide bi kuştinê bi navê Kurdayetî ca Millet çûya. millet çû millet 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 çû wallahi feqîr e millet. Ca noka berê xwe bide ez Iraqê me quza Iraqê meselen şîmal Iraq ez ê ser behra neftê û xazê û Kurdê min Kurdistanê neft yanî pirtiyaka neftê dilopeka neftê qetreka neftê nîne zivistana wê sarda Kurdistanê bişewitînin. Pa yanî neft nefta me di rêka di kolana de diçe nîne eyalê xwe germ bikin. Pa nefta me ku ku dihere ku yanî ku derê diçe. Niha derket wezîrê wezîr wezîrê iqtisadê Îsraîlê got seta hef seta 84 neftê nefta Kurdistanê bo Îsraîlê tê di berê xwe bide sala no ne sala sala 91an de. Nê Kurdê Sûriya tezanî 1322 bîrêt neftê li Kurdistanê ne û 25 bîrêt xazê nokemir di destê Kurda de çima Kurd feqîr in çima çima ez tê nakem ew kî dibit çi bi gîfana kê Ku de dere ew hesatî Kurd ku de diçe. Ca meqseda min çi bû wextê em kirine di behrê de hemiya digot Xwedê haware Xwedê Xwedê haware ew ê Yezîdî berê hemiya got Xwedê Xwedê haware Melîka Tawus ço Melîka Tawus bîra wa ço heme got Xwedê Xwedê haware çar wan mulhîd bûn çawa me zanî piştî em Yunanê qurtar kirin em ketine cezîrek dibêne Sîros. Cezîra Sîros em li wêrê bûn ca qaeka basketbolê hebû û 57 nefer bûn em tu wê qaeyê da bûn me kire mizgeft. Yani ez wêrê îmam bûm min xutbe didan ca rojek sohbeta vî min bo cihêlka bo bo cemaetê kir min got ya benî Adem elem a'had îleykum ya benî Adem ella te'budu şeytane innehu lekum edû. Ev qae ye, ew jî guhê xwe da xutba min. Piştî em xilas bûn, ew hate lalê min gotî pismam min lazim e digel te paxivim. Ev ê mulhid? Ne, ew ê Yezîdî. Ew ê Yezîdî. Min got bila ne. Wala em çûn em ê ku dûr rîne xarê min got, got min çer ca xeber gotîne pêxemberê hewa min got na wala. Got çima tu sehbeta şeytanê dikî? Me got kura hişê. Kura hişê bisilman te jî wêne Xwedê ew bisilman vî tiştî bizane taze îmana wa fûl e. Îmana wan bisilman e taze ji mirinê qurtar bûne îmana wa fûl e. Û ew axûtina bike dê fermana hewe rakin. Hiş mit e mit be neaxive. Dibê te min tu çawa bi sehbeta çi xebera dibê şeytan. Min got xebe min xwe me nedane şeytanê min got guhê xwe nedane şeytanê. Guhê xwe nedane şeytan. Gotî na te em hez nakin. Min got ca bêje dînê xwe şerh neke eqîda xwe bo cihêdika nebêje çi em ê li wêrê. Ew wan bo wan bisilman e. Ca qesda min çi bî? Heta wê di mulhîd subhanallah heta 10 roj 15 roj gel min vêj dikirin. Piştî hingî derket ew mulhîd e. Şubuhat nav wan cihêla tînan û dibirin. Min dayînan ez gel axiftim çi vêne û bes mulhîd bûn. Û piştî nivêj terikandin gel me wan nivêj nedikir gel êzîdiya bi xwe rexekî da rin nexwarê. Wextî em xilas bûn em çûn Yonanê me kartê sor hebû kartê sor û vî zemanî me hebû. Eva bere ha bere bere. Berê berê sala sala 2001 a du ne 2000 û 2001 a 2001 a 2002 a. Gelek zişmî şu. 24 25 sal beyne. Subhanallah. Subhanallah ca parkek li wî derî heye parka ta gotnê park parka tarîk û parka komandoya bû. Ema ew kesê ku cih ne û daçin wan parka razên şev. Û ez li parkê rûnî me xarê cihekî wa hay ji min nîne êvare bû ev hatin digot te te çend şixulî ye. Ew di xwedê min ewend şixulî ye ji got min ewend şixulî ye. Min got xwe dayê ewa şola firiniyê kiribû ji firiniyê. Hûn fehm dikin şola firinê çi tişt e? Firinî nan çê dikir? Nanê na na. Qewmê Lut ew ê şola qewmê Lut bike digot te şola firiniyê kire. Ced wa navê wa daynabû şola firiniyê. Tirkê ca min got Xwedê Allahu Ekber meznatiya vî dînî, paqijiya vî dînî ew xebîse, ew xubesaat nav vê îslamê cihê wa tine. Subhanallah. Ew mulhîd çûbûn şola nêrbaziyê kiribûn qeşe yek tê qeşa çûbû pare gelek dabûnê û wî dijî çûbûn pare kêmtir hênabûn. A ji min nebûn ez ê li wê rê bûm guhê xwe da. Mamoste mamoste li wir bû. Ez bi xwe li wir bûm. Rûniştibû li jêge bes wan yanî wan mamoste nedîtibû. Ew ez nedîtim. Wan gel hev diştexilîn ê digotin şolî xerabî yanî wekî qewm Lût dikirin. Para para ew zaman. Para jî para ev ev mulhîd wisa dixwazin bibin qewm Lût. Ew ew zaman her kes ço ba digel wan Yûnaniya birazêt mêrik digel mêrika du para denê para. Tu dikê eca meqseda min çi tişt e? Ev dawî mulhid e. Belê. Hevî nihayet. Belê ha na. Ca qesda min çi tişt e yanî yanî însanê etal betal çi ji xwe nizane nizane çima li wê dinyayê ne. Ew dixwe razê rabe here şolî bixwe razê here şolî bixwe razê here şolî. Pesarî, germî, xefet Yanî gelek îza hene, gelek narehetî hene li wê dinyayê de. Ev hemû tişte ez van tişta hemiya dibînim, têne di rêka min de bi tenê bo xwarinê razanê ne ne. Şola we nîhayet çi tişt e? Xwe pala vêse û xwe bikuje, întîhar. Çi bo çi? Ew dibê dinya heme ve mesela sûcê kehrebê heye, çi dibîne çi dibîne sûc ne? Sûcê kehrebê. Ava? Ha. Fîz. Fîzê kehrebê. Prîz prîz. Ha. Dibê heyata mirovî fîzê kehrebê me dewistîne hinde xilas dê tamirê. Ê ma ew îza bo çi dî 5 deqe ne dê xwe tamirên tu hinde û gela jî xwe kuşt. Tişta qanûnî îlhad de mamoste tune yanî nehêle hew xwe bikuje. Yanî memnû tiştek tune. Ne ne çi tişt. Tiştek tune. Mewad kimyawî ye, mewad kimyawî ye, la hesab we la kitab û wextî Şêx bil-ehra zîbala kîmyawî ye, zîbala kîmyawî. Ew zanî ulemayî mezinî wan Hawking wisa dibêje dibêje min. Ne? Hawking Hawking wisa dibêje dibêje însan ji ji gemarî kîmya derketiye û Allah subhanahu wa teala dibêje me baştirî tişt me wexluqandiye. Binêrin. Xulqê Xwedê we baştirî tişt me xulqandiye û mulhîd dibêjin hûn ji gemar hatine. Rast ev Ebu Xettab û şêxê min bi Xwedê yek hate cem min berî di roja digot ez î'tîz ez ez ena e'tez û eftexir got ez sûleleta qirdama bextê Xwedê de were û safî Bije ser bije ser bilindim yanî inu bav û pîrê min qirdin meymûnin. Qirdin. Ew mulhid Cehka te gotê heywanê kurê heywanê kerbê we dibe. Erê min gotê de min gotê de şêxê min bi Xwedê min gotê min got ma qird heywan e wele na got got qird berî însan e. Ê min got dirust e. Min got yanî esellim meo. Min got dirust e lê heywan e ne heywan e. Got belê heywan e. Ê min got tu heywan î? Got na tu ma tu dixwazî min îhane kî? Ê min got tu îhana nefsa xwe dikî. Wala tiştek te ra bêjim bira. İlim çi tişt e? İlim idraku şey ala ma huwa aleyhi idraken cazimen tammen. İlim ew tişt e tu bigehiye vî tiştî hiç mecal tê da nebit ku me'na kadî bide. Mesela ez dibêjim eve qelem e. Çawa min îdrak kir? Yek min dît. Mehsûsat. Du min destê xwe kirê. Sê çê dibît ew devançe bit, feng bit. Ne. Min holê kirê, min holê kirê nivîsî min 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 têst kir. Ez noke ez tekîd bim ev e qelem e, ev e ilm e. Emme evê dî ku miro îdrak neket ev ilm ne nazariye ye. Heta ne jî, heta ne jî daryonîzm heta nehe nazariye ye. İlm niye. Ew û piştî hingî nûke here bêje, dibêje gorilla evê berî wan mal hebî. Bêje mala we li ku derê? Dê muhît û hindî berî ku aw biçite tê de, berî ku av li muhîta hindî cemî bibe, mala we li wê derê. Here muhîta hindî xalî bike, mala gorille tu peyda dike. Berê xwe bide. Sanê şêxê min Darwin bi xwe jî ev mesela hanê ilmiyen îsbat nekir got îsbat jê re tune ye, nîne. Nîne ne nazariye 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 ilm nîne nazariye tiştek teeddud meanî bide tev ilm nîne heta tu tigihê yek mena û tigihê tiştê û heqîqeta xwe ev nazariye yani nazariye nenzuru ileyhi hel hada sah em xata ev mena wê ye nazariye ye yani yani mecala behsê tê da heye qet'î nîne ew ya hejî ilm yê destê wa de meselen îlhad kontrola ilmê kirê meselen berê xwe dibê roj ne roj e şems roj roj em jin roj em jin tavik xelkî jî tavik û roj tavik roj dibêt meselen berê xwe dibêj te em rohnayê dibînê tirêka rojê de û vîtamîna D didet me û heyata mirovî sera rojê ye. Temam. Li min bo rojê vê tiştî ji min re keşif dike ilim. Dirust e. Bes piştî rojê li wêrê naxivit. Nabêjî ev roje çawa tê te vêrê û çima tê te vêrê. Û kî emir vê rojê dike were wê derê. Û Xwedê Subhanehu ve Teala vê sohbetê bo me diketin we şemsî we duhaha. Ewe qiyam hucceyê sera me diketin. Neha tu her roj dibînî qanûna fîzîkê, qanûna mentiqê, qanûna eqlî hîç hereke nîne heke muherik nebit. Ez vî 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 qelemî daynim vê derê hezar sal e. Heke tiştek neherikî naherikit. Temam îden Hereket şemsiye min dibîn xo roj yo teherikî kî vî herekê dike. Tê te Brîtanya vîze nawergirit û derkevit vîze nawergirit hîsab bi ji kesî nake û xelet nake û hecar jî tê de heke ew nebit jiyana min tune nabit. Eva pismamê min e birayê bavê min e bo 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 min we dikit. Yani ez ne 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 nehatîme îhmal kirin Xaliqek heye mutabaa min dike. Çunke Rabbul Alemîn e kelîmetur Rabb yani el Malik el Xaliq el Mudebbir. Malikê min e, melîkê min e, xudanê min e û xaliqê min e û mudebbirê umûrê min e. Û piştî hingî Wextê sohbeta îmandara bo me diketin, Ellezîne yetefekkerûne fî xelqis semawatî wel erd Rabbena ma xelaqte hâzâ batîla. Dînê me ne dîneke tu rînê xwe bijî Allah Allah Allah. Allah çi tişt e hiş kafir bin ve ne dînê me ye. Ne dînê me wesa nîne. Ve yetefekkerûne fî xelqis semawatî wel erd Rabbena ma xelaqte hâzâ batîla. Subhaneke feqîna azaben nar. Boçî yetefekkerûne fî xelqis semawatî wel erd? لماذا لا يتفكرون في الله في ذاته سبحانه وتعالى؟ لأن الله خالق والخالق لا تقاس بالمخلوق. نعم. تلقاه خدي خالقه خالق مخلوقي نايته قياس كرن. تلقاه خدي چد بتما تبي هرب بري خو بدا اتوما ذرات المتكون من الالكترونات والنيوترونات. يعني تخمة النوعية تا بري خو بدا في الدنيا فان عصمانا. يعني چگاوە ئەسیاری تیارێ دبم تیارێ تیارە طیارێ طیارە ئەسا تیارێ دبم چمە ناو حەورە واتە چمە ناو حەورە لە حەورە خلاص دەبم حەور تزن آه واتە حەورە خلاص ئەس تزانی. Kirmanciya Tirkî ez dizanim. Baş e. Na em ji em ji te fêm dikin şanê Şêx barakallahu fîk em ji te tê em ji te fêm dikin. Gelek zor Ha baş. Na na em ji te fêm dikin. Na na axiftina te xweş e zelal e. Wextê ez çima nav hewra û derdikevim berê xwe demê subhanallah Xwedê îmana sehabet pêxemberî aleyh salatu weselam ridwanullah aleyhim ecmaîn çawa bûya wan ew tişte nedît ez van mucîza bi çavê xwe dibînim ji Xwedê bin wesehabil musexxer beyne semai wel ard leayatin liqewmin ye'qilûn Musexxer beyne semai wel ard Sehabe neçûne sema, neçûne esmanê de heta hewra bibînin. Bes ez da çime esmanê nav hewra derdikewim, piştî hewra çi hewir namînin, esman fadî ye. Û ew hewre neçûne fedayê û û li erdî jî naden, nadeimînin. Di beyna erdê û beyna esmanê de ew hewre diçin. Noke ez vî tiştî dibînim, bes pêxemberê Xwedê ew ayet bo wî nazil bûne berî 1400 sala ew tiştê gotî nihe ez gehiştime van tişte. Berî sed sala çi teyara nebûn çine esmane. Nihe ez gehiştime van tişte ez ê dibînim. Subhanallah heta sohbeta baranê diket wextî tête xwarê dibêtin cîbalê mîn bered. Yanî berê xwe bide van hewra wextê tu çê se hewra berê xwe bide nek çiyan e çiya çiya hewran e. Fetera li wet xeya xruj min xîlarê dibê ez wan hewra danê me sêk danê me sêk danê sêk dê barat nav da hête derê û piştî hingî çi dibê tu li Xwedê Subhane we Teala والسحاب هو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت Xwedê Subhane ve Teala hewa radiket. Ma ne hewa ye? Nan bin hewa. Hewa, ba, Hewa. ba ya hewa. Ba, hewa. Ba radiket. Ew ba hewra tînît. Be çi hewr? Sihaben siqal. Subhanallah siqal. Muhammed aleyhissalatu vesselam ew sala dozara û bîstan em em ê dizanîn hewr ewan fiqlê hey. İlim çi dibêje? Here serçek bo bike dibê du metre sê metre hevrî. 5000 ton in, 100,000 ton in ya Xwedê. Ew ilmî Ew ilim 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 we dibêje. Bes Qur'anê 1400 sal berê nokê gotî hetta îza eqellet sahaben thiqala suqnahu li beledin meyt. Me leysa yani nabêje suqnahu lil bihar. Suqnahu li beledin meyt. Berê xwe bide vê dinyayê bara pitrê av e. Seta 73 av in. Yani çend pirtiyeka hişkayetiyê yê di nav van ava da. Û ew hewriş derya ji behra ratibin, rêka hewayê de dikete hewr. Ew hewra dibêtin il behra nahête xarê baran. Çike behra av nevêt. Dibe beh avê dêl hişkayetiyê em hînîne xarê. Dêl zewiyê dêl erdî hînîne xarê. Subhanallah ev axûtnane wextê mirov ji te tê de ji bî Allahu Ekber. Ev hind kafî ye bo min re ku Xaliqê me, Xaliqê vê erd û esmanane Xudanê vê kitabê ku digel me taxivît. Tê digehê bira. Pe boçî ez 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 têne perim bo Xwedê. Ma niha ez ê digel hewa taxivim. Ez ê digel hewa taxivim. Min riha min e digel hewa taxivit. Herekatê min e ve rih in. Yeselûneke enî-rûh qulî-rûhu min emrî rabbî berî 1400 sala zêtir yê dibêje we ma ûtîtu minel-îlmî îlla qelîla Sûret Îsra yanî we ma ûtîtu minel-îlmî îlla qelîla dibêtin pisyara rihê li hewe dikin ya Muhammed bêje rih hûn nagehnê hûn nizanin kuneha rihê çi tişt e boçî ew îlmê hewe hey têrê naket. Heta dinya heye hin nagene vî ilm. Yani ilmek heye mirov gete rehê belê a. Bes Xwedê ew ilm hin nedaye me. Ece berê xwe bide ez ê diyar te taxma ez nizanim ez tekwîna min çi tişt e. Û ne te û cin û însê dinyayê rabin nizan riha min çi tişt e. Boçî ev e teheddît Qur'anê ye. Qul lew kuntum fî reybin mimma nezzelna ala abdina fe'tu bi suretin min mislihi. وادعوا شهداءكم نه شهداءنا شهداءكم من الكفرة والملاحدة يعني الجن وإنساب لكم بن قرآنك شيكن تحدى تدا تحدى نشن اجا خدي سبحانه وتعالى او اعاز شمرا دركريا او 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 او, أو نصيحة يا المكريا دبيت لا تكلف تفكيرك الا بما يستوعب يعني تگن هند تکلیفش تفکرنا خوب که کندی تو تو وی تشتی وی تشتی مثلا تبقهي چونكي علم الله سبحانه وتعالى في صعبته بمدكت والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيء. Wece'ale lekum es-sem'a wel-ebsara wel-ef'ide. Sem' du kun, du kun, me ne kun e? Guh. Kun, kun, hif, hifre. A erê. Çi dibinê? Qul. Qul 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 qul. Qul a. Du qul ji wan caniba Xwedê cimcimame me çêkiriye. Muqabil wî du kun jî muqabil du qul jî li çavayê ji me re yê çêkire. Berê xwe bide. Yanî bûn ha. Belê. Şokin ha. Du qul wê derî, du qul jî muqabil. Ew du qulê muqabilê ev renga werdigire. Ew ê wan caniba denga werdigire. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna şey'en ve ce'ale lekum es-sem'a vel-ebsara vel-ef'ide le'allekum teşkurun. Ew denge, ew renge dahên çine nav dilî da dil diqelibînît. Wextî qeliban dibe te ilim. Wextî bûye ilim emrê bi endam û e'zayê dî dike dibêje em ê ilme bi şixulin. Ev ilme bi şixulin here herin sera vê şixulê de. Êca li bi hindê Xwedê li virê agahdariyê dide me. İlim yan reng e, reng ne reng e? Reng reng e. Ya reng e ya deng e. Kesê ji me Xwedê nedîtiye. Îven me Xwedê nedîtiye em neşên tebîra Xwedê bikin yek ya diyê ya deng e yani reng me Xwedê nedît may deng we men asdaqu minallahi qîla kes ji Xwedê rastgotir nîne Xwedê subhane we teala asdaq sadiqîn Xwedê subhane we teala we men asdaqu minallahi hedîse me du ayetê te noka mesela Xwedê xeberî ye Xeberiyê muşahede nîne. Mesela xeberiyê diğer muşahede ferq hene. Meselen berî mirov ruha xwe ruh ji bedenê mirovî derkevit, Xwedê emir kire mirovi xeberiyen îmanê bîne. Wextî bûye muşahede tewbe qebil nîne. Tewbe qebil nîne. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam vê emrê diket, Bab-ı tewbetî bi meftûh e heta kengî ma lem yuxerxir Xerxer çi tişt e? Ruha mirovî ser dike û ser de digete ya estuya mirovî. Estuya? Qurga mirovî. Digete qurga mirovî wî derê mirov çi diket? Wesa dike an çava digêre û dike û çava xwe dide melaîketa dibînit. Vî gavî tewbe qebil nîne. Bo çi? Tu yê dibînî melaîketa dibînî. Eşhedû en la îlahe illallah. Wele Xwedê melaîket heqîqeten. Naxwed. Xwedê gote te melaîkete te heqîqeten. Te guh neyê bira. Bi hindê Xwedê bidin welew la îza belegatil hulqûm we entum hîneizîn tenzurûn we nehnu eqrebu îleyhî minkum welakin la tubsirûn. Miletê dî nabînit bes ew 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 Xwedanê ruhê ku da derkevit ew melaîketa dibînît. Tirkiyê ca qesda min çi tişt e? Muşahede legel diğer mesmuata ferq beyna wan da heye. Noke muşahede me Xwedê nedîtiye. Çima xeber ma. Bes Xwedê gote me ayat el kewniye we ayat şer'iye me hene. Ayat el kewniye li wêrê îcaza, îcaza desthilata Xwedê, heqîqeta Xwedê li wî kewnî. Yetefekkerûne fî xelqi semawatî wel ard Rabbena ma xelaqte hâzâ batila subhaneke feqînâ ezâben nar Rabbena inneke cami'un nâsi li yewmin lâ reybe fîh. Inna Allah la yuhliful mi'ad. Ha wa'dê Xwedê ye. Rabbena innena semi'na munadiye yunadi lil iman en aminu bi rabbikum fe amanna. Rabbena faghfir lena zunubena. Mirov dua biket wextê mirov mirov tê difikidin li wî kewnî vê dinyayê de îmana mirovî bi quwet lê têt û quweta Xwedê deselata Xwedê bo mirovî derdikewit. Yeqîna mirovî dirust dibit. Ya dî jî ya Xwedê noke xebera hate Xwedê hindî sohbeta xwe bo me kiriye li esma û sifata hinde zêtir tê pêhel neçe. Pêhel neçe yanî li elamatê edîmul edeb yan yanî însanê bê edeb yan edebsiz çi tişt e? Hêj te xwe keşif nekiriye û dahê jî bijî Xwedê çi tişt e? Me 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 derec bi derec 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 here niha ez ruhê dibe min da dibên tin dibên min çi dibên eve human îngilîz ve dibêjin heke ruha min derket çi dibêjit dibê bodî ye nabêjin human ruh niha min ruha dibêjine min human Can canî me da gava gava rih derdikeve ew îngilîz çi dibêjin dibêjin human insan merov Ana rih canê min da. Gava rih derdikeve ji wê canê çi dibêjin? Dibêjin body yanî cesed. Erê. Ey ev însane bi derketinekê çawa li human bûyî body. Pa ew çi derket çi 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 guhrankarî hate kirin? Ew mesela rihe ye. Îca heta niha ilmê dinyayê kom bi nizanti rih çi tişt e, be bêedebîniyê bêjtî Xwedê çi tişt e? Xaliqê vê ruhê. Te mexlûqek keşif nekir. Ew ez mexlûq min gel te tax. Erê wallah. Şê- Şêxê min bibûra Xwedê çi tişt e? Ebu Xetab cemaet ê de delaba gê sitkê del gel şêx nîqaşê bikê şêx ne li virege nîqaşê gel we bikê şêx bûwa dê xuyakirin heqiyê ji batil dê xuyakirin bûwe şerh dikê nehatiye nîqaşê gel zatûta ciwêza turêsa û devkê gazûza bikê kerem ke şêxê min. Keremdar welam bê şol nîne ewit melahîde yan baweriya we wextî dibê baweriya min nîne baweriya bi hemû dîna heye mesîhiyet cewî qebîl e yezîdî qebîl e bahaî qebîl e hemû tiştek qebûl e bes îslam qebûl nîne direwe dikin direwe dikin mulhîd nîne ew muherrik in ew qurmîş in Ew ew dihere dê têne herekirin yanî têne herikandin. Yehûdî berê xwe tu milhîdî te çima elema Yehûdiya bilind dikî? Dîfa Yehûdiya dikî? Yehûdiya mala me kawil kir. Şorişa Mala Mistefayê Yehûdiya xirab kir. Yehûdiya Kurdistana me kir çar parçe. Saykis Bîko mutemer ne xelafeta Îslamê. Tu çima elema Yehûdiya bilind dikî? Gava xelafeta Îslamê bûyî Kurdistan hebû. Eve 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 Heşdê Şe'bî Şîa Şîa hicûm kire ser Kurdistana Iraqê. Baş e seta 51 yanî wahd û xemsîn bi mîye. Girtin şev û rojekê. Pe cû li ku derê bûn çima dîfe'h nekir? Tu çima elema we radikî? Tu digehî tu milhîdî te çima elema we berz radigire? Ka dê ewa çi xizmeta min kiriye? Çi donî heye? Tu nabêjî em Apo çî ne? Baş e Apo kê Apo girt? Ne Îsraîl girt, ne ciya girt, teslîmê Tirka kir. Belê. Tu çima Îsraîl cem te qebûl e? Ne, mesele ne kurdayetî, mesele îman û kufrê ye. Bes Rast e. Îslam Xudanê heq e, bes. Rast, rast e. Ecelban dê batil hemû cem'î tibit, tehsebuhum cemî'en we qulûbuhum şetta. Di beyna xwe de wan tefreqa heye. Bes wextî bûye mesela Îslamê de ew hemû bin êk, ev ayeta Xwedê. Ci elhemdulillah ala ni'metil Îslam. Elhamdulillah belê wellahî. Belê şêxê min xelk dixwaze pirsa ji te bike em qebûl kin tê pirsê wa bibê. Wala qebûl kin ez ez da biçim razê. Yalla bismillah yek du bisyara di bersiv de. Bismillah. Baş kapsena yek heye dawa ez ê havî qebûl kim ev camêrî yek o yek o cemaet yek yek. Ebu Ebu Abdallah kerem ke bira pirsa xwe bike. Selam aleykum, silav û rêz ji bo we. Aleykum selam ve rahmetullah. Sav, bavê Xetab ez rûpelek min kev nebû min te dişopand kêfam gelkî ji te re tê bi Xwedê. Xwedê ji te razî be. Tabê xalê me şêx û ê teve hazir e ser serê Av min. mamoste, av mamoste min e. Av şêxê min e, kurî pak. Xwedê ji te razî be. Ez navê wî nizanim qisûrê bibarîm bi Xwedê xalê min. Erê bi Soranî diştexile bi Kurdî Soran ra. Bernî bi Kurmanca He. va Kurmancî yanî zana maşallah bes yanî îşî wî li gel Soran e. Xwedê ji te razî be ya Rab. Sav. Bavê Xetab ez ê pirsekî ji te bikim xêra xwe. Pirs ke. Ez ez hinekî yanî kitaba min gelkî zêdetir ne ez nû elimî me. Niha di kitabê di kitabê me Quranê de dibê Seyidna Îbrahîm û Ebî Azer. Azer kî ye? Bavê wî navê wî çi ye? Dikarî ji min re bêjî? Azer. Ew pirsyar Na şerma wala tu lêra ya. İbrahim bira wextî berê xwe dey İsmaîl dibêt we teelleme l-İsmaîlu min el-Curhum el-Arabiyye el-Arabiyye îzen İsmaîl ne Ereb e û Erebit Qureyş pêxemberê Xwedê el-Erebê Qureyşiya ye dibêne wan Qureyşe muste'reb yanî ne Ereb in ew bûn Ereb Aslul Erebî fil Yemen Aslul Ereb Yemenî ne. Eşireta Curhum ew eşireta Curhum wan aw di beyna wan de muşkile çêbûbû û dijminayê teştû mesela me Kurd e. Memleketê xwe hêlan çûn du avê digeriyan û Hacer diyê Îsmaîl zarok bû Îsmaîl taze biçîke li vêrê awa zemzemê peyda dibe ew sera vê avê dibîn em li wê derê rî nexarê em penîra û masta û heywana dîn te ev av ava te ye heke rêka me bidê. Curhum hatine vî derî. Xwedê ew memleket awedan kir ew suhbet jî ya dua Îbrahîm e Reb îc'al hâzâ beleden âmîna werzuq ehlehu mine's-semerat wec'al ef'ideten-nâsi tehwî îleyhim berî hingî dua kir. Xwedê welê bike dilê xelkî. Bêne vî memleketî û ew memleket awedan bibe çunke ew memleket kes tê de tun bû yanî çol bû. Eca Îsmaîl nav wan de mezin bû li wan fêrê erebî bû. Ew ê tekîd dayika Îsmaîlî Hacer Qibtiye bû, Qibtiya Misrê. Emme Îbrahîm li mentiqa cebelîye, mentiqa şaxa ra hatiye çunkî Xwedê sohbeta Quranê bû me diketin wextê dibêtin Îbrahîm wet qale Îbrahîm Rabbî erinî keyfe tuhyîl mewta qale فخذ قال ولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا يعني چار طيرا بنا أو طيرا أو چار طيرا بکژە تێکەلکە وەختی تە تێکەل کرن تێکەلە تێکەلە يعني بهافرو بهافخينا تێکەل کرن تمام. ئەنجا کرمانجا هەوە با دنیامە یا یا عێراقێ و کرمانجا تورکاژی ئەو هەموو تێکەل بوون ئاخوتنا من چۆ بله. بارك الله فيك ابو عبد الله ئەنجا وەختی تێکەل کرن گوت بکە چار تەقسیم کە بکە چار قسم هەر قسمێکی شوانە شەد چیایەکی داینێ عەرەبستانê çi cêhnîne çar çiya pirex êk vebin. ئەو پشتینگی ئازەر ئەvە بابێویە إذ قال إبراهيم لأبيه آزر بله. ئیبراهیم 4000 ساڵ بەرینە هەیە 4000 ساڵ بەرینە هەیە چ تاریخێک ثابت نینە مثلا بەرەی خۆ بدێ یەهودی دبێژن ئیبراهیم شمەیە خود دبێتن يا بني إسحاق يا يا أهل الكتاب لم لم يا يا أهل الكتاب لم لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعد أفلا تعقلون تتشوت بيجي إبراهيم المية إنجيل التوراة سەردەما ئیبراهیمی هاتن ئان پشتی ئیبراهیمی 1250 ساڵە پشتی ئیبراهیم موسا هاتیە یعنی چ تاریخ نینە ئەو تاریخا کو باوەڕی ئەمە پێ هەی بابێ ئیبراهیم ناوێوی ئازەرە و بله. ئەو ئازەرژی گوتە کوڕێ خۆ وتیا کە تۆ نەوەستی لأرجمنك واهجرني مليا دێ بەراتە کوژم ئانژی مەملەکەت پێلە و هەرە ئەز ما یعنی ئەز دەستێ خۆش سەنەم پەرستیە نابەردەم دینێ دینێ باب و باپیرە نا نابەردەم ئیبراهیم مەملەکەت هێلا چۆ و ئەو مەملەکەت ژینەها هەندی ئەز تێت فکرم منطقە لە ڕەخێ ڕانیە ڕانیە نەک ئورفا جەم هەوە ئیبراهیم على أساس إبراهيم أورفا ناف تركيا نمرود مملكتك هيت بين النمرود منطقة رانية جمع وقالك آثار بيدري هي بارتي إكيتيا أو كرديت ما ناودو كوان كرديت ما شورشگەر و کوردستان مومیا دیتن مومیا ئەو مومیا دەری خستن ساڵە 1990 ئێکاندا هینان فرۆتن ئەوروپا ئاثارێ ما تشتێت ما هەموو دەری خستن نامە تشتێکتنە ئاثار هەموو جەمە بوو هەموو دەری خستن برن ناتوارە شمال عراق جهازك كشف المعادن تبي بدي تقرن تبيجن افا تو امن قوميه تو توان تشتا درتيخه كان شي ببدا مك تاريخ اخو ازرا ديروك اخو نابع اجا ازر بابي ابراهيم وهن معلومات ما هي زيت المنينه آزر بابي إبراهيم بابي ابراهيم بني عندك أري. تبيش ماما بس ما نش قال لابيه آذر آزر آزر ومزرجي او دونافا ما يتهي ناف كردا دا قالك تديتيا أزر آه. مزر جمع شمال العراق أف تجتمع هي كرديت ما قال لك هنا نافي أزر ونافي مزر أزر ومزرها نافي كردينة بله. İşte eji wî dibêjim. Navê bavê Azar wekem bîstî nizam yani navekî bavê Azar e navê çi jî nizam. Ulo tê guhê min lê nizam çi ye. نان أبي أبي مو مبالغة أبي واردة Ew نافي mübalağa ye. أزر زيترنين Tam navê bavê Azar çi ye? نا أزر نزان والله بابي هكا هكا يعني بابيري ويتكلم اري أكا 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 قرآن نافي أزر جي نقود ما ما نافي أزر جي نزان İşte Neyse. Tamam Şeyh. ابو Şeyh عبد الله Mali برسات خلاص براي من برسات Ha, خلاص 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 İbrahim. Derçava. Erê kes navê belî lê da kes dikar bêjin ne mişkile spas dikim ji bo Şeyh Ebu Derçava, Xattab derçava. spas dikim. نافي إبراهيم Eyvallah. آه، ب- بابي خطاب ام هناك دي قبولكن وسيا هيدي من هو وسيا اخذ ترسم يعني يعني يقدوك يقدو حب انت عسموني ما بتشب قوت بديال هو باخون كرمان جام بتشب باش ببنا والله ما تدروج شيخي ما تدروج سيرو جدي وري ودرست بكر كرديات ان شاء الله كرمانجي مرحبا شيخي شلون عزمانه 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 بتشب قوتهم. Çunkî heft hezmana ez taxivim bêlî Kurdî we. Maşallah barakallah. Aşûrî, Aşûrî û Turkî û Farisî û Kurdî û Erebî û Swîdî û Îngilîzî jî elhemdulillah xirab nînim. De Xwedê qewetê bidê te, Xwedê qewetê bidê te. Amin geltij, amin geltij. De Mustafa bira kerem ke bes Mustafa kerem ke pirsa xwe bike birayê min lê dûvdirêjî hev neke kerem ke. Na bi Xwedê wala şêxê min baş şûrê dike bes qala kurdetixî nake. Ma bi Çawa yani dixwazî qala kurdetiyê bike? Ma bi İbranî diaxivê camêr ma ne bi Kurdî diaxivê. Ava tenê kafî ye, ma ava kafî nîne. Yani Mustafa, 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 ka ji min re bêje te çi ser Kurda te çi axivî, te çi kir ji bo Kurda? A bûye saetek diaxive ya û şûrî şîrîn û delal tu bijî belkî tu ana hatî. Ji ber wî ez niha hatim pir ser dînê ereba dixwavim ma dînê ereba ne dînê me dînê ereba yê. Berî berî hemû tişta tu bisilman an xêr bisilman? Ez kurd im. Ji kurda gerê ji kurd tu bisilmanî an xêr bisilman? Yew dije be ez ku zimanê min kurd e xelas ez kurd im na dest Şola Osmanî be. ezmanê nebe dîn ne dînê ereba ye. Ereba 126 sala hukmê kirî tu wê îslamê da bara pitirê Turka hukum kir. Selacîqa Selacîqa û Usmaniya bara pitirê hukum kir. Ew ê dî Faris bûn Usman çi dibinê piştî Emewiya ew ê dî ke Ebasî Ebasî Ebû Muslîm Xurasanî Farse hukum kir Kurda hukum Kurda pitir iş Ereba hukmê di nav vê Îslamê kirê Selaheddîn Eyûbî Ez pirsyara min ew e tu bisilmanî an xêr bisilman çi çi tu çi çi dînî? Me Kurd hene Êzidî ne, me Kurd hene Kakeyî ne, me Kurd hene Bahayî ne, tu kî ji wan î? Ez Kurdê Sunî me. Kurdê çi? Kurdê çi? Kurdê Misilman im. Aa. Elhamdülillah bes tu Kurdê Misilman Na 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 sual sual ya aziz sual fenî mesela bêje Kurd berê Misilman bûn lê dînê wan hebû tune bû çawa hatine ser dînê Îslamê? Kurd çawa hatine dînê îslamê? Kurd ebdê farsa bûn zerdeştiya Kurd dana bîn şerê wa û şerê Roma bî şerê wa û şerê Roma bî li Kurdistanê nîvê Kurda caşê Roma bîn nîve jî caşê Sasanî û Mecûsiya bîn. Êca di wan beynê de wextî dibûye şer Kurdê rexê Roma û Kurdê rexê Sasaniya ê ku dû dikuşt Kurdistana me de. Û heke te divêtin dû heqîqetê dadgeriyê berê xwe bide hîstoriyê ka dê împeratoriyê Sasaniye hukmê wan heta ku derê bû. Wextî îslam hat çi kurd dinyayê de navê wan nebû. Ew ê hebû navê împeratoriyê Mecûsiyê Sasaniye. Newşîrwan eve melîkê wan bû Şahînşah û kur kirine kirine fîdayî yanî bi zorî dahîna şerê bisilmana pê biket zêtir tiştekî dinî nebire. Na na Kurd berê ne Misliman bû Kurd terîqa ew ê re terîqa Xalid Welîd de bi zorê hatine ser dînê Îslamê. Na na Misliman nebûn Kurd Misliman nebûn mentîqa Kurda an Roma hukum lê dikir rexê Sûriya we an jî Zerdeştiya Mecûsiya hukum lê dikir Zerdeştî. Na şêxê min na şêxê min a Kurdan ji bo Mislimantî welatê xwe winda kirin em bo ji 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 em bûne halê em bûne halê em bûne halê Ereban em bûne halê Ereban Osmaniyan me şerê Roma kir. Mustafa Bira eme em bûne Misliman heta roja hîro Mustafa Mistefa, guhê xwe bide, ke te nevê têbigehî, xeletiyê nîşê me nede. Sala 2025 an ev enternet be destê te ye. Binivîse Dewle Sasaniye ew Dewle Mecûsiye. Erebiyê dizanê, tu erebî dizanê? Akî de dizanê, a a dizanê, dizanê, sed sedî dizanê. A, erebî bo min sêrçek bike ka dê bêje desthilat yan hudûd Dewle Mecûsiye ew Dewle Sasaniye ka dê heta ku derê bû. Kadê te ku derê bû? Eslan Îslam hat, Kurd ji destê Mecûsiya da qurtar kirin. Eslan Îslam hat, Kurdistana me ji Mecûsiya da xilas kirin. Te zanî ew Newroza ku tu nivê ne tu eydê bo dikî, ew Newroz kelîmeka farisî ye. Newrûz, new yanî ya nû, rûz yanî roj farisî. Newrûz, em nabên nû taze, nû cedîd, em dibên roja nû. Em dibên roja taze, roja cedîd. Em nabên cedîd roj. Yanî em soranê Em jî wisa dibêjin. Em jî kurmancî jî wisa Çi dibêjin? Rojeyê nû. Roja nû. Erê. Faris dibêtin nû roj. Ti diyeyî. Belê. Êca kelîma Newroz, Newrûz. Kelîmeka farisî ye. Berê xwe bide hîstoriyê ka dê ev navber kîrê hatiye û kê dayna, Cimşîd dana. Cimşîd jî xwîşka wî jinka wî bû. Çunke ew şahên şah bûn. Şahên şah navê te jinkê di xwe bidine rewendi evê dî ebîda têdigehî. Û piştîngî wextê dijminê wan xilas bûn hemû xilas bûn gotî eve roja nû ye yalla bike Newroz. Kelîmeka farisî ye ne ya kurdî ye. Îca gelek tiştê hatî fêl ê li me hatiye kirin. Gelek tişt fêl li me hatiye kirin. Sala 2025 an e. Sêr çi bikî bo min bawer neke. Bes melûmatê xelet newergîre. Ne bo te, bo îyalê te ku tu bişê tarîxeke, îstoriyeke rast û durust nîşewa bide. Kurdistana me destê mecûsiya û zerdeştiya bî. Îslamê şerê mecûsiya û zerdeştiya kir hil Me'rekel Qadisiye ra heta Efxanistan û Pakistan û Hinda çûne derê. Belê. Ew xilas kirin. Ev ew. Dest xweş, dest xweş Şêxê Rehmet dê bavê te. Ka ev navî çi ye Sendi, Sendiano e, ka çi pirsa te heye kerem ke. Selamu aleykum mamosta tu çawa Selam ve rahmetullah bira. Selamu ji Xwedê te razî be mamosta. Ya Rabbi. Mamosta giyan. Çawa ne mamosta tu baş Rehmet dayê bavê. Goyê dengê xwe berz bikî ji kerema xwe. Dengê te te nuke mamosta. Te Kerem bes ke. dûr e. Mamosta me gileyiyeka li te heye mamosta. Kerem ke hew ba dinya me çewla tê diger. Bêje bêje em unsurî ne bêje. Mamosta 19 heyva çû min û te mew'ideke bî ez hatim wêrê tu ne li wêrê bî min Abdullah dît gotiye çû şî xwar nekir. Min got bila gerden. Dê kadê bizane kadê bizane ez ê kîrê bûyî nokê tu ê dibê xwedê me ha tiştek bîra min îne ez gelekî îzdîham Ya rast gelekî mamosta min got Abdullahî Abdullahî kurê te min dît Mihemed min dît gotiye çû şî xwar neke ez bawerim min got gerdena yaza. Got gerdena te aza kir. Got ne te got ne tê çekîrê? Xwedê ez bijim gotiye çû mêvaniyeke Abdullahî. Wallah 19 heyva çar. 19 heyva çûy wekî Îca xwe ne çûye biçî ez ez heyr hîviya te ya bismillah. Wekî wekî evroke şembî dî mamosta. Were were şemiyatê divê şem şemiya şemiyatê tu were sibê ez ne bêrim ez dê çime Lîdiz heke tu Lîdiz bî dê ku dibînî. İnşallah inşallah Tu mamosta. Lîdizî. Nezil ez nêzîkî te ma mamosta ez li do dilî. Ê were mala te mizgefte heya wekîlî ez heyr bêrê şev roj. İnşallah. Bira yani Hewar inşallah. ew mamoste me ye û rastî wextê me gelek tune em wî bibînin. Yani hel gelek meşgul walla. Rast e rast e têm ez mamostayê dibînim bes min Selam xeta aleykum mamosta baş e. Min rojê xeta dî ser like gelek xweş ta ta min Ê defa. xêr bit ya. Mamosta pisyarek min eşte hey. Kerem ke bira. Bila wextê te gelek dêş ne. Mamosta eger kesek bisilman bitin haşa haşa dûr dûr riyê cemaetê hemî eger duziyê bikitin yan bikitit qorika biçîkêt xwe da ew çêtin hukmê îslamê ne bi ser xwe tetbîq kit hukmê îslamê? Wallahi hukmê İslamê lazim e mesele mesela hududa hudud yani yê ku nî nabite du der sed ya İslamê ew ji hudud in tilke hududullahi fela te'teduha ew fela teqrabuha her du gumê hey hududê Xudê çi ne pêxember dibitin ela li kulli melikin hima ela himallahi ela ela inne himallahi meharimo yani Xudê hududê danayê ji wan hududa tu tê derbas bibe dê te heddê li te derket. Êca mesela dizî es-sariq we sariqa faqta'u eydiyahuma mêrkê diz an jinka diz destê wan bibirin. Bes heke hukmê İslamê nebû kî kî vê hukmê pê radibîtin? Xelafeta İslamê an jî dewleta İslamê an deselata İslamê. Ew deselata ku elmanî qebîl nakin, sekularizm vî tiştî qebûl nakin. Têdigehî bira. Ca lazim e hukm bibit. Pe hukm nebû ew însan heqê xelkî bizivirînîtin û tewbeka nesuhî dê biçetin beyna xwe û Xwedê de. Têdigehî erkena heq û nas ê di milê wî de û heke pêna tirêka Xwedê de şehîd jî bîtin Xwedê vê şehadetê lê wernagire heta heqê xelkî lê derneket. Mesela dizî heq û nas e. Bes gunahê îyalê çi tişt e? Îyal çi gunah nîne? Ew îyale ew bab mesûl e. Ew bab diziya bo diket îyal gunahbar nabit. Baş e mamosta cezakallahu xêr. Rehmet dayî babit. Te razî bi şen. Ez ki te dêm piştî me nivêja Eyşe. Ey xêr inşallah. Ez ê hîviyat baş. İnşallah. Xwedê ji te razî. Baş çavê te maç dike. Aleyküm selam ve rahmetullah bira. Mamosta can. Kerem ke bira. Xwedê selametan ke baş mamosta can. Allah bitparêze. Kuro Soranê tu? Bale bale xelkê Kuro Sêman. Soranê têkan nabe tu lêrokan ama unsuriyەکان لێرە خۆینەوە. Qeyna lê tan tiyegim. Dê maşallah. Gore selametan ke ya Selam Rabbi. gevra. Mamosta can erê Belê ben belê. sem xom taze desim kudu ba işi ruqye başa. Bes car car aha چۆن بڵێ لە گیان ماڵی شتێ ها لەرزە لەرزێک جاروای لە قۆڵم هەیە جۆ لە ڕوقیەش زۆر ئەگرم بەڵام هیچم نییە تێگەی چۆن ئەڵێم بەس ئەو لەرزە لەرزەم هەیە. جێ بدە برای خۆت بادی الامر ئەوانە ئەزانن ئەتو ئەترسێ کە ڕوقیا خوێنی کەسێکە تێکەچی. بەڵێ بەڵێ. نابێت ترس هەبێت چونکە ئەزانی وەکو چ تەماشای کە نەحل نەحل هەنگوین هەیە مێش هەنگوین مێش گوێت لێیە ئێستا وا هەنگەڵانە بە ڕووتی ئەچتە ناو هەنگەکان هیچ پێوە نابن هیچ نایگەزێت گوێت لێیە ئەمما ئەمن بە کیلۆمەتر دوورم هەمووی هجوم ئەکاتە من ئەم گەزێت بۆ ئەوان ئەم نەبین ئەم نەترسم کازانم ئەترسم وازە من دوژمنم گوێت لێیە جنیش بەو شێوە تاقەنە کە تەماشای ئینسانەکەن ئەزان و ئینسانە ئەترسێ کە ئەزانێ ترسێ ئەزان دوژمنە یان ئەزانێ ترسە کە ترسای جا ئەوان لێ ئەترسێنن زیاتر نابێ بترسی چونکە ئەوە وەڵا جیهاد مامۆستا بەرێ سەرەتا کە دەستم پێ کرد جارێک کردم لەوانەوە زۆر ترسام ئەو بەڵام ئەو ئیتر ترسە ئەو ئێستا ترسە نەمێ چاکە بێ. ئا بەس ئیتر ئێستا ناترسم الحمدلله بەڵام ئیتر جار جارە ها هەر لە ئیحتیادی ها قۆڵم لەرزەیەکە کە یان ها جارێ ها پووزم. یەکەم جار یەکەم جار یەکەم جار بەسەر خۆتا بخوێنە مەسەلەن ئەما مامۆستا اللهم زۆر اني زۆر اسالک جوێ لەوەی اللهم تۆ ئەگرم ئەو شەوی دوعایە وا بکە هەیە پێش ئەو دوعای پێش ئەوەی دەست پێ بکەی ئەوە بخوێنە اللهم اني اسالک أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تعينني ولا تعين علي وأن تنصرني ولا تنصر علي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء الذين بەیانی قالوا سەد جار لا إله إلا الله وحده لا شريك له ئەوانە بخوێن ئەوانە بەڵێ بخوێن بەڵێ و بڕۆ توکل على الله بەس ئا ئیتر مامۆستا بۆ وتم یعنی ڕوقیەش زۆر زۆر بۆ خۆم ئەکەم بەڵام کە گوێ لە ڕوقەکە گرم تەنها هەر ئەو هەرزەیە هیچی تر نییە لە ئاساییشە هەنێ جارێ کەم تێکەم هەنێ جار ها خۆی ئاوا ئاساییە. نامێنێ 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 ان شاء الله نامێنێ ان ئیتر شاء الله. ئاساکەم وەکو مەز وایە ئیسعاجکردنێ بێش سەرەتا زانی چۆن مامۆستا کە نوێژمە کرد ئاوا قژیان بەرزەکردنەوە لە دوا چۆن بڵێ بلوسەکان کەوا بەرزە کەوا تۆ تۆ کەوا تۆ مەسحور بوویتە و دەشترێ سحرەکە ضعیف بووبێ بەڵام ئاساری هەر ماوە. ئا مامۆستا بەس هەروە. یعنی شەوێکیان دانیشتم ئارەقێ چاکچام کردەوە کە گوێم لەوی تۆ کرد سێ تقریبا سێ جار گوێم لێ کرد مامۆستا. تکرار کە ئەو ئەو تەردی ئەو ئا. تەدریبە تکرار کە تکرار ئیتر کە ان شاء مامۆستا کە سێ جار گوێم لێ کرد مامۆستا هین بووم چۆن بڵێ مرتاح بووم بۆ بەیانەکەی هەڵسام لەشم سووک بوو. ابو الله. خطاب یاڵڵا جا او او برای خامشلو براکه مبو تدا جا نقبانا مسلمان بو خدي پرس جامع هبو فقيرو کرم من دا کر ناخذ برا من دا ناخذ ها بره بره من دا کرم ناخذ دست ئەڤە من ئەڤە دیکتاتۆر ئەڤە دیکتاتۆر هەواژی هەبێ. درد كباس بله ولا متخاص اول او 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 ملحده كون ينزل نافيچ اب خدي اوا ويناك وقت بيجن بعربي السلام شمع عليكم ويشمع الخيط قندي ليك دقه براي من آه، جماعة آه، ليك بريد خوازم إيه برساوي خلاص بو بلا داك براي مسلم قلت آه، كابس آه، آه، من كاك داي شيخ گوب سوراني بيجا في جامري او گو من خلاص داي بو بي برساوي كوري تشاك ادمن قلتها هي منيش ياك بالسيارة ما هي أقرأ أن ينتظروك فوق من براي سردار باشي السلام عليكم عليكم وعليكم السلام السلام ورحمة الله هيا وبركاته. بنا جودي أبو جودي حميد برام الناس كما مصايا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله برا دەسەکانە ماچەک مامۆستا گیان فەخر و الله شانازی بارز پێوەکەم برا ئینشاءاللە زۆر خۆشحاڵ بووم خوا گیانە و فرسەتی دامە ئینشاءاللە ئەوە لەگەڵ جەنابە قسە الله بکەم وڵی بارز الله محفوظ لە بك ئەڵمانیام و زۆر متابعاتەکەم ئینشاءاللە ڕۆژی گێت ئەو جەسە فیرۆزانە ماچەکەم یا ڕەبی خوا استغفر سەلامەتی الله الله سەربەرز و پایەدار خوا محفوظ ئە، ئەو ئەو برا ئەدمینەما کە لێرە بوو ئە، برا کوڕی چاک عەفو مامۆستا ئەو ئەبوو جەهل سنەی لێرێ بەڕاستی هەر لە لە مایک ئە، داوای مایکەکە مایکی مەدەنێ و با هەر بچێت دەرەوە والله نزیک ئینسانی ئینسانی وا سوک بە ئیمام شافعی بڵێ کافرە هەلە بەڵێ دایک بەڵێ نەبوو ئەو لا سوکەی حول ئەوە ولا نییە قوة گوێت لێ إلا با یەکەم جار خۆی بەهرۆزی منافقە با ناوی خۆی حەقیقی بە خەڵک بڵێ شوێنی خۆی بە خەڵک بڵێ من دیارم کوڕی پاک لە بێرمینگهام مزگەوتی هەیە لە بیت یازدەیە منافقێکی ئاوا بە ئیمام شافعی بڵێ شوێ دایک نەبووە کافرە تۆ مناقەشە چ لەگەر ئەوە کەی یعنی من بۆ گوێ لە ئیمام ئەدمینە شافعی نەگرم معنای قورئانم بۆ بکە ئەو بێ تەفسیری قورئان و عەقیدەم پێ بڵێ ئەوە ئەو پیاوە بالضبط نەبوو بانگی ژنە ژنەکانی ڕۆژهەڵاتی کرد بۆ ناو دەوڵەی ئیسلامی و ناو داعشە دوایش کە بەجێی هێشت ئەوێ بەجێ هێشت ژنەکان هەموو لە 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 ناو قەسەد لە ناو هۆڵن با بچێ ئەو ژنانە قورتارکەوەی کە لەوێندەرە دای بەگرت لە ناو ئۆردوگایەکانی ئۆردوگاکانی سووریا بێ بەڵێ مامۆستا ئەدەبێکی وا بە ئیمام شافعی برێ کافر ئێستا چۆ دوو سێ حەلقە لەسەر من کردووە گوێت لێ هەر برا هەر ئیتر لێی چ گەڕێ بە ئەوە بەداخەوە ئەڵێ مامۆستا پرسیارێکی خۆم هەیە ڕاستی لە شوێنێک بەرێ برا ئیشەکەم بەرێ قوربان عەفو یعنی بەداخەوە یعنی والعیاذ بالله کوفری زۆر تیا کرێ یعنی سوکایەتی بە پێغەمبەری خوا صلی الله علیه و سلم و سوکایەتی بە خوای گەورە ئایا هیچ عوزرێک بۆ من هەیە کە لەوێ ئیش بکەم واللهی قوربان گیان خوای میرەبانە فەرمێ. فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. مەجالی تێدا نییە گەر بزانی ئەو شوێنی کە تۆ ئیشی تێدا دەکەی کوفرەکەن واللهی ئینسانی پێ پێ منافق و کافرە بێ. نابێ بێ بەجێ بێ هیچ عوزرێک نییە. بەجێ بەرێ برا. رزق عایدی خوا وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. خوا وعدی دا. توكل لەسەر خوا بێ و پێغەمبەریش فەرمی عليه الصلاة والسلام من ترك شيئا لله عوضه الله بخير منه. کەسێک لە پێناو خوا واز لە شتێک بێنێ خوا شتێکی چاکتری بە قسمەتەکە. زۆر باش مامۆستا گیان دەستکانە ماچێک ان شاء الله من لە خۆم ئاگام لێتان برا ابو جودی انا انزل با بەسەر چاوێم هاتی برا سەد چاو عزیزم السلام علیکم سەد چاو برا خێر بچی خوا قەندیل فەرمۆ چ پرساتە هەیە؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شێخ پرسیارێک مشتە هەیە. فەرم کە. ئەس خوازم ترا یاخود دخۆرتێ مەی پەکەکێ دبتم شکەرەمە خۆرە. بێژێ. بێژێ شێخ بێژێ أن بێژێ أريد أن أسمع رأيك في حزب كردي معين PKK أو كذا. ها PKK PKK خلاص خلاص. پارتا کرێکارا کوردستانێ حزبێکە نە ئیسلامیە حزبەکە سۆسیال دیموقراتە و سۆسیال دیموقرات ژی جەماعە تدفت بسلمان وەکو بسلمان و من يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. و شۆڕش 40 50 ساڵە خەبات دکرد ئەو خەباتەوان ژی بۆ کوردستانە مەزنە ئەو کوردستانە مەزن ژی کە ئەوە خەبات بۆ کرد نەها کوردستانە شیمالە عێراقێ سەدا پێنجە حەشدێ شەعبی گر مەچە ئەو هەڤال نەدیتن چن کەرکوکش بۆ مە بستینن و ئەو هەڤال مە نەدیتن ئیرانێ ڕۆژهەڵاتێ ڕۆژهەڵاتە کوردستانێ ئیرانێ بۆ مە بستینن شەڕێ وات گەل ئیرانێ تنە شەڕێ وات گەل عێراقا شیعە تنە دگەل حزبێ بەعسێ شیعە تنە شەڕێ وات تورکیا تنێ ئەوە ئەڤە جهێ پرسیارانە ئەو پرسیار ناو عەقلێ مە و جحێلکا دا ئەو تشتە تێت کوردستانا مەزن نەک تورکیا تنێ کوردستانا مەزنە کوردستانا مەزن کوردستانا ئیرانێ کوردستانا عێراقێ کوردستانا سوریەیە تەفاهم کرد برا ئێجا مەسئلە وا مەسئلە سۆسیالیزمەتەیە مەسئلە دینی نینە والله تعالی اعلم. وەکە بێژێ فکرێ مارکسی شۆفینی ستانلێنیە نەوسایە مامۆستا. بەلێ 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 کوفرە سۆسیال دیموکراتن بەلێ. ئایدلۆجیەکە ئایدلۆجیەکە دخوازن سەر ڤی مڵەتی تەتبیق کن. ئەو ئەو ئایدۆلۆژیا تاوە ملت گوێ خۆ بدەتێ گوێدارە ڤێ ڤێ ئایدۆلۆژیا تێ ببێ درێوە پێ خۆش بێ هەموو کافر دەبێ. والعیاذ بالله بەرێ چنابە چنابە یەک مسلمان چنابە یەک مسلمان سەرخە دبێژە مسلمانە سرەی تەوحیدە و بێژە ئەز ئیرو مسلمانەگە شیوعی مە یا مسلمانەگە دیموکراتی مە یا مسلمانەگە علمانی وەکە رأي دقاك أبو جوج كرامخا رأي توحيد ورأي شرك چنابە یەک رأي ببرا یان جمت رأي توحيد هيا یان جمت رأي شرك هيا نور ظلمات ظلمات قلق نور يكا نو سامع خدش يعجبنا الظلمات إلى بل. بارك الله فيك شيخ ساني تشتا دلي قلي قلي تدلي تدلي خورتاتا گوتی راسیم وی تشتها بێرینە و ئێن شهادەتا کوردبوونێ نادنە تەسەیدا بەرزان کا کەرەم کە چ پرس جفتە هەیە؟ ئێوار باش یا شێخ. بێرازی. ئێوار باش برا. سلام علیکم. علیکم السلام. جناب جناب te behsa sosyalizmê te kir cenabê şêx di yanî te got heger Kurda ew fikir nerakiribana yanî wê Kurda top û teyare û tifing çêkiribana. Belê zeman zemana Mela Mihemedî dibêjim. Belê cenabê şêx di sala 1836 de İmara Soran paytexta Rewandiz bû başûrê Kurdistanê tu baş nas Ca em em Êzîdî xaîn bûn em me îtîfaq digel bab û bapîr û kalêt min Êzîdî ne bisilman bûne. Em benî Êzî benî em e benesinî ne belesinî. Em îtîfaqa me diye Tirka bû bo kuştina bisilmana û bapîr û kalêt min hatine esîrkirin û piştî bisilman Na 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 ya şêx na ya şêx İmara Soran misilman bûn sinne bûn Êzîdî nebûn. درست e Êzîdî hatine wa Êzîdî hatine wa li Şêxanê hatine kuştina wa li Geliyê Elî Bek Rewanduzê li wêrê bapîrê me bi esîrî hate girin girtin û dibêne vî gelî Geliyê Elî Bek çunke Elî Bek li wêrê hate girtin îdam kirin. Cenabê ya şêx min min baş denasim. Ez nas dikim. Ez hez dikim bêjime te di li 1936 de wexta Osmaniye hat êrîşî Rewanduzê kir, Miftiyê Îmara Soran îfta kir got nabê hûn şerê dewleta Osmanî bikin ji ber ku misilman in. Ew Îmara Soran di wî wextî de hemû têk çû ku meşrûê Kurdistanê bû. Ev e yek. Ya di doa ya şêx cenabê te got di şoreşa Başûrê Kurdistanê de ya Mela Mistefa Berzanî di wextê Enfal Enfal çêbû wextê Enfal çêbû yek misilmanî arîkariya şoreşa Kurdistanê nekir tenê Îsraîl arî kir. Wexta Enfal çêbû bi seda deqêkê ez xilas kim ez ê xilas kim xilas dikare bersivê bidê. Ez xilas kim xilas î de bersivê bida. Ez xilas kim xilas ke tu bersivê bida. Tu gele tişta pêk ve da daynê eve tarîxin eve ez ez yek min şwê tarîxê de. Babê min hemû şorişa Mela Mistefayê sê tap hebîn. Babê min zabit reset yek ji wan tewpa bû. Ev bêje ev noke partiya ew ê şorişa Eylûl û guhê xwe lê ew topka ku li gundê Bêşê bû eva babê min zabit resedê vê topê bû. Hemû şorişê ew topa li Îsraîlê bo wan tatin yek qumbile 55 kîlo bûn. Ev e yek. Ya duyê babê min dayika min ê li Şaxî Înoy ez yê li Rumadî em aîdûnîn wextê em enfal kirîn ez ê li nav Ereba li dayik bûyî. Birayekê min yê li Îranê emrê Xwedê kirî. Ew şorişe me dikir, baw û bapîrê me dikir. Bes ew şorişe ka dê bo min bêje, ji min re bêje, Seddam yan Ehmed Hesen Bekir ne sosyaldemokrat bûn? Ew ne sosyaldemokrat bûn? Ma ka ka bersiva bersiva şêx bida. Ew ne sosyaldemokrat bûn? Bersivê bida. Barzan. Ez Seyda Barzan. Ez Ew sosyal demokrat bûn, eva eva şerê Rûsya û Emerîka bû, ciya yarmetî me de Îsraîl. Bo çi? Bo Rûsya, cihê Rûsya şîmala Iraqê nebit. Hikûmetê Iraqê, hikûmetê Iraqê mueyid Rûsya bû. Îsraîl xwe gihandê, xwe gihandê ku hikûmetê Rûsî li verê Ji beyn bibe deselata ne ji Kurdayetê. Noke Kurdistana me çi Ereb û çi Fars Ya şêx tu tu şaş dike yani te te pirsa min fêm nekir û te bersiv vê meydanê me. Ez kurê vê meydanê me. Ez kurê vê meydanê me. Ev şoriş baw bapîrê me rakirî bira ez şaş tê negihîştime. Ser sera ser çava pirsa birayê xwe fêm ke paşî bersivê bide. Wala min fêm kir ez Baş ya şêx Baş zanibe ez partî yekîtî wa nabînim partiyê Kurdist Kurdan in rastî yanî gendelî û dizî tu tu zanê yanî heye tê de. Ez dibêjime te wexta keç û jinê me du çiya de bûn cenabê şêx. Kesî nanek misilmanekî nanek neda wa Îsraîl teyarê nan derman wa rişiyan. Wa re avêt. Yanî îro îro gazina Kurdan nekir eger Kurd bêjin em hevalê Îsraîl in. Barzan ez tiştek ji te re bêjim. Kê Apo gir da elmaniyet, demokratiyet mueyidê xerbî Ecewît. Kê Apo gir teslîm Ecewît kir. Îsraîl ne? Destê Îsraîl tê de hebû rast e. Bela destê na Îsraîl gir Mossad Îsraîl gir. Tu boçî 50 sala dê çiye dimayê kê? Me Apo ne Kurd bû. Apo ne Kurd bû. Apo bo gir. Bo gir. Apo gel Beşar Esed bû. Beşar Esed şûî bû. Îttîhad Sovyetî bû. Apo mueyed Rûsî bû. Ewa newît sosyal demokrat mentiqey da kontrol bikit. Be Ecewît çi tişt bû Ecewît? Ecewît demokratî bû. Eve meşakilê dewletek mezûn in. Ma pa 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 Mîr Mihemedê Kor sosyalîst bû, marksî bû. Mîr Mihemedê Kor Mîr Mihemedê Kor bisilman bû û Kurd bû. Ew got her kes qewmî qewmî dibêtin ma ez jî qewmî dibêm. Me ew înqilab sera bi mamê xwe û babê xwe û birayê xwe kir. Bab û bira û ewêt wî mirovê Turka bûn. Waliyê Turka bûn wêrê. Bes zulm miletî dikir. Mîrê kur qebûl. Tirka ew kuşt rehme li bavê te Turka di rê de ew kuşt. Turka Turka bi quwetê Êzîdiya û bi quwetê babê xwe û birayê xwe kuşt birayê min ez xelkê Na na wele ya şêx wele. Wela bi fetwa bi fetwa şêxekî Melayê hate Xetê, kuştin. Melayê Bi Xetê, fetwa Melayê miftîkî Xetê, hate kuştin. Melayê Xetê, hema la digot nê Melayê Xetê. Ez kurkê Rewandizê me, tu diyal min pax ve, Belê tarîx belê belê. Sewişê nîşê te day. Ew tarîxa ku nîşê te day bes bo teşwîqkirina Îslamê bûye. Têgehî, ka dê bo min bêje, El Hesen Beg, Kilaw Hesen, El Gewere Yuksekwa, El Gewere bo Şemzîno kî bûn hatine şerê Mela Mihemed? Ne birayê wî bûn? Ne birayê bûn Turk Înan? Ne birayê Mela Mihemed Mîrê Soran bûn? Ecel bendê bira hindek tarîxê te hey ev tarîxa bi duristî bixînin. Îsraîl demê me Kurda dikir ku cihê sosyal demokrata nebit şîmal Iraqê. Wextî berê xwe bidê Mela Mistefa, Mela Mistefa li wê rê şer dikir dehm Îsraîl wer dikir. Çima ew ehka hikûmet Iraqê hikûmet hikûmetê Iraqê mueyedê Rûsî bûn. Pa bo jî berî Îsraîl dehmê Mela Mistefa nedikir, çi Mela Mistefa Rûsya dehmê Rûsya tate kirin. Hemî înqilabat dewlî ye. Noke jî Partî û Yekîtî nîveka Kurdistanê rexêk rexê Silêmaniyê Rûsya û Sîn û Îran hukmê lê dikin. Rexê Partî Îsraîl û Emrîka hukmê lê dikin. Ev êdî bi navê Kurdayetiyê coker in yê dayne. Tu li vê rê hîmatiyê bike, tu li vê rê rîngê xwarê, tu li vê rê şola min bike, tu li vê rê şola min bike. Zêtir nîne. Çi Kurdayetî tune. Ya Ve ya ya nebêje şêx çi Îsraîl dehnê me dikir. erê xem nake. Çi çi gunehek tê de heye heger Îsraîl alîkariya Kurda bike. Çi gunehek Alîkariyê tê de heye? nake. Yanî kes Îsraîl alîkariya me nake. Wellahî wellahî bira Îsraîl Îsraîl ez alîkariya bo me te bike bibine bêjim hevalê Îsraîl Îsraîl. Apo Îsraîl Îsraîl serokê kafir te nînin Apo yanî. gir Îsraîl kafir nînin. Belê belê Ehlê kîtab in Îsraîl Îsraîl yanî. Îsraîl Apo gir day Tirkiye. Îsraîl Apo gir day Tirkiye. Qet dostê te nîne. Mesleheta Îsraîl li ku derê li wêrê ye. Îsraîl înqilabek sera Mela Mistefa kir sala 1974 il Cezaîr. Bin Bille û Saddam yek tewqî kir li gel şahê Îranê got Wela şoriş îflas. wela wela ne Îsraîl bûn Misirman bûn Ereb bûn Na na Wela tu mamosta. xelet têgihiştî nokeş jî Ereb ne azad in. Nokeş jî Ereb yê destê Îsraîlê û Emerîka dane. Ma Trump te nedît hate Siûdiya çend pare birin. Nokeş jî ew melîkêt Ereba melîkêt Ereba Emerîka û Ewropa daynayne. Çi milet ew melîk newên û serok newên. Tu zanî melîkê Urdun hîmayeta Îsraîlê dike. Kê kê esar iqtisadî daynaye, abloqa aborî daynaye se Xezzê, se Ereba. Ne dewletêd Erebî ne. Ha xwe boçî heqê nebêje. Bo biro Rast e. heqê nabêje. Rast bêje şêxêm rast. Zanê got Îsraîl Selam kafir aleykum nînin Şêxê ew can. nizanê ew nizanê kafir Selam çî ne aleykum mamosta ha. can. Veleykum selam ve rahmetullah bira. Baş mamosta can. Rabbî xwe her dû la baş. Mamosta can zorim xoş dê dewe xwe. Ahabbek Allah fîma ahbebtena fîh ya Rabb. Mamosta can وەڵایی زۆرم حەز لێ بوو لە مێژە قسەت لەگە بکەم بەس ماشاءاللە ئەو شەوە ئیکا ڕێکەوت زۆر دڵخۆشم. چاوت ماچن خوا مەحفوزت کە. مامۆستا وەڵایی 12 سالە لە دەرەوەمە ئیتر پێی قامەم وای ماشاءاللە دەست بە هەر شتێک دەبم بەسەرمدا خراپە دەشکێتەوە. ربی خوا ئیتر چاکت لۆ بینی ربی خوا باش لۆ بینی برا. داوام لێتێ دوعام بۆ بکەی ئیشاڵڵە بەداکم چاک داواکارم لە اللە بأسمائه وصفاته العلى دەرگەی خێرت لێ بکاتەوە یا رب. و تۆبەتی کوڕی چاکش لەوێ برێ کوڕی چاک با نامەکی لە بۆ بنێرێ با لینکەکەی لە بۆت بنێری پاڵکەوە لەسەر پشتێ چاوە قەپات کە جێبدا و لینکەی بزانە تێک ناچی مامۆستا جار وەڵای چاوزار وا ئەکا سحر وا ئەکا. مامۆستا ئێستا عایلەن درم زۆر سەریع لێ دەدا ئێ جێ لێ ڕادەگرم وڵای جێم لێ ڕاگرتووە بەڵام ئێ شتێکی وان نییە هیچم پێ لێ نایە بەڵام دەی ئێستا خێر دەی خێرە زۆرم خێر عەز لێ یسر بووە بۆ الله امرك مەکینێت یا رب. بەڵام نازانم چ ڕۆژێک بێ مەکینێت تۆ لەوێی زۆرم عەز لێ بووە وەڵا من لێرەش بەمە مێستە ئیشی میوانداری. ئیشی ئیشی بەتاڵکردنی سحر و جادو شتی وا ناکەم برا بشەی نەوەڵا هەر بێم وا سەر عەزم لێ بووە هەر وا عەزم لێ بوو بێم هەر لە ببینم مزگەوتێمە مامۆستا. هەر لە مزگەوتێمە قوربان. باشە ئیشاڵڵە دێمە لات بارك بەخوا الله مامۆستا فيك. دوعام بۆ بکە خوا هیدایەتێکی باشم بدە و خوداکم اللهم شادم آمين کاتەوە. اللهم آمين أدعو الله لي ولك الهداية يا ربي. اللهم زۆر کاک سوپاس کاک مامۆستا سامی گیان یا رب سلاف خوا بۆ ڕێز شوەر شێخی کاک تۆ سامی بۆ ئێمە زۆر بێڵێ. پرسێکیش تە بکەم. مشرف دەی یەک چاو یەک ماچت. دقە یەک دقە یەک دقە بەڕێزی کاک مامۆستا کاک سام گیان. سامی ئەز ئەز لە مشرف یوکێ مشرف ئەز لە مشرف بریتانیا نو من. ئەون حەمی بە هەڤ دەرنەخینم برا. ئەرێ خودێ برا من یە- ماکینە نینە نام. ڕاستە ڕاستە بەرێ وەڵا ڕاستە مشرف ئێ، كرم السلام خا عليكم. كرم بکن يعني وەڵا ئەز ئەز ئێمە ئەز یەک و یەک دەردخم وەڵا. يا اخي بدر بروستاندنا نشي شبارة بروستاندنا مامۆستا سؤال وجواب تانا بدر درد خجمر نبجم دكتور نينا. Belê rast e. Wallahi. Ev unsuriye, wiha ji wiha bidhan. Kontrol nekirin xilas. Xirab Belê dikin. belê. David te tu pirs heye te pirs heye David? David Bes zanê şêxê min avê çûyî avê avê qala apo dikir û serok dikir gereke te gotban de ma dîn û ola te çi ya wê gotban ez ilmanî ma. Hem de elmanî elmanî dînekî dî ye ma tu tu elmanî sera îslamê naxive ne? Em bisilman in û di elmaniyetê de mirov azad be dînê me em azad in bisilman in. Erê wallah. Em de xilas. Pêxemberê Xuda herî azadtir bûn li vê dinyayê çima? Çimkî îbadetê Xuda dikirin. Îbadetê Xuda yekê tane dikirin, xwe teslîmî Xuda dikirin, pê hewayê xwe nediketin, pê emrê Xuda diketin. Tê xêr bit xêr bê. Ew xelk xelkî vedere xelkî meselen dibêjin ilmanî ya markusî dibêjin ino nebin ebd ji Xuda re bibin ebd ji ke re ji ebd digere Ji hewa ji hewa ji hewa Wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Berê bira kerem. Selamu aleykum. Beyar. Aleykum selam ve rahmetullah kaka diyar. Fermo bira. Kerem Beyar ke bira. fermo bira. Mamosta dengim dê؟ Dê dê bira fermo. Zungula kerem. Mamosta wallahi پرسیارێکم هەبوو گەر زەحمەت نەبێ. Fermo qurban. مامۆستا هەرچەندە پەیڕەو نییە بە سیاسەتەوە بەڵام وەلی ئەمر کێ دەگرێتەوە؟ ولي أمر ولي أمر يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم يا حرف نداء الذين جماعة يا أيها الذين آمنوا آمنوا مؤمن أطيعوا الله قرآن وأطيعوا الرسول إذا مؤمن مطيع لله ولرسوله وأولي الأمر منكم إذا ولي أمر ممن؟ من المؤمنين الذين يطيعون الله ورسوله ولي أمر منكم ليس مطلقا ولي أمر چییە؟ وەلی ئەمر ئیماندار بێت یەک قورئان و سوننەتی پێغەمبەر دوای ئەمرت پێ ئەکا ئەمر بە چ ئەکا بماذا یەئمورونی یعنی دائما یعنی علەما هەنە بە ناوی سەلەف بە ناوی هەر شتێکی دیکە دێن دانیشن بەس موبەڕر بۆ ئەو تەواغیتانە دێنەوە گوایە قورئان و سوننەتی پێغەمبەر هاتووە بەس موبەڕر بێنی لە بۆ چ؟ لە بۆ ئەوەی تەسهیل بکات خەڵک گوێڕایەلی بەس حقوق وەلی ئەمر و حقوق المواطن حقوق مواطن چییە؟ جد نییە برا وەلی ئەمر خوا فەرمێ إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا ولي أمر الله ورسول والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون تارك الصلاة نابت ولي أمر مسلمان بنص الآية بنص آية تارك الصلاة ولي أمر نية جع علماني ولي أمر من نية ولي أمر كفر ولي أمر من يك مؤمنة قرآن سنة ومقيم صلاة بيت جوێت لێ برا جا بۆیە ئەو سەرۆک و سەرکردە کوردەکانە بڕۆ پێی بڵێ بڵێ تۆ وەلی ئەمری پێکەنی چکە وەلی ئەمر ئەمرە ئەمری لەسەرە ساڵێ جارێک جیهاد بکە یان خەڵکی هاندە بۆ جیهاد بۆ بەرگی لە دینی خوا تحکیمی شەرعی خوا ئەو ئەو حتا ئەو سەرۆکە عەلمانیە پێی بڵێ بڵێ وەلی ئەمر ڕازی نییە ئەی تۆ چۆن چۆیەکی بۆ وەلی ئەمر ئەو ڕازی نییە نا بڵێ سەرۆک قبوڵێتی سەرۆک جوێت لێ ئەمما وەلی ئەمر نانە ئەو وەلیە مامۆستا ئەو وەلیە ژن جیهاندا پیاو ئازاد دوو نییە. ملیار کەس هەیە دوو ملیار مسلمان هەیە تا ئێستا وەنیە؟ بەلێ بەلێ لەو دوو ملیارەی خۆ مامۆستا تێیدایەتی زۆر زۆر بە تەقوایە دەسەڵاتشی هەیە ئا بەلێ. دەکرێت لەو دوو ملیارەی کەس بە وەلی ئەمری خۆت دانەی بەڕای ئەمە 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 خوای میهرەبانە فەرمی اتقوا الله ما استطعتم استطاعە هەندێک کەس هەیە سەرۆکیشە بەڵام زەختی لەسەرە تۆ ئاگات لێ نییە ئەڵێن ئەوا بڕێ ئەوە ناوتێن ئەوا بڕێ ئەوا جا ئەو تەماشای مەساڵح و مەفاسد دەکا لە من حاڵی بووی کە زانی مەسڵەحەت لەوێ هەندێک شتێ لێی بێدەنگ بێ بۆ تا شتی گەورەترمان لەدەست نەچێت ئەتوانی گوێڕایەلی ئەو کەسە بی بە مەرجێک ئەمرت پێ نەکات فی منکر گوێت لێ برا فی منکر. کەس کەس بەوەی خۆت نازانی لە وەلی ئەمری خۆت مامۆستا دەو بەرێ من نا بڵێم بۆم نا تۆ بی یان هەر جەمعی مسوڵمانانی وەکو ئێستا من من کەس بە وەلی ئەمری خۆم نازانم سەرۆکانە بەس وەلی ئەمر نینە لەبەر چ پێغەمبەر صلی اللە علیە وسلم ئەفەرمێ کە ئیفتراق کەوتە ناو ئوممەت هەمووی بوو بە گروپ گروپ کاری کەس هەمووی خۆی بە حەق زانی فاعتزل تلک الفرق كلها پشت لە هەمووی بکە حتی ئەگەر خۆت بە دارێک هەڵواسی حتی يدركك الموت وأنت على ذلك حتی مردن ئەتگاتێ خۆت بە دار هەڵواسە قەپاڵی لێگیر کە وحض عليه حض بە قەپاڵی لێ بگرە دەست خۆت بگرە لەگەڵ هیچ گروپێک مەبە کە گروپ زۆر بوون تعدد جماعات نا اعتزل ئەوە سوننەتە. مامۆستا جا من معتزلین بمورەکە ئەوە دەکەم بەڵام دەمەوێ ها بگەمەوە واقع ئێستا تو باسی ئەوەی بۆ نەدەڵێی دەبن بە کۆمەڵە کۆمەڵ باشە ئەو کۆمەڵ. کۆمەڵانە نابنە تەفرەقە لە نێوان مسوڵمانان؟ دەبنە تەفرەقە ناو مسوڵمانانە بەڵێ جا بۆیە تۆ نەکەوێ ناو باشە سەرکێشی مەکامە و چۆن زانین تەفرەقەیە. کە ڕاستیەکە هەیە لەو کۆمەڵ کۆمەڵی خۆ ئێستا هەر یەکێکمان بۆ نمونە ئێمە ساحێبی ئێمە ڕایەکی الولاء جیاواز هەبێ لە الولاء ڕای مسوڵمانێکی تر. الولاء الولاء والبراء نولي نولي من ولى الله ورسوله بەقەدەر ئەو ویلایەتی ئەو بۆ خوا و پێغەمبەر پشتینە بەقەدەر ئەوەی کە مخالەفەی خوا و پێغەمبەرە معاداتێکن بس کەسیش کەسیش کە مطلقا بەیعەتی نادەمێ چونکە کەسیان نەهاتوون برێ من تەحکیمی شەرعی خواکەم و خەلافەتە جێڕمەوە. یعنی مامۆستا دا ئێستا بۆ منە خۆ گەر لە سەردەمی ئیسلامیشدا لە دوای وەفاتی پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وسەلام بۆ منە تەفرەقە نەکەوتێنە ناو موسڵمانان بۆ منە جا ئەوەی کە تەفرەقە کەوت بەڵام حوکمی خوا ڕانەوەستا جیهاد ڕانەوەستا فتوحات ڕانەوەستا تاوەکو 99 ساڵ پێش 100 ساڵ پێش ئێستا تەفرەقە هەبووە بەڵام تەفرەقە شەخسی بووە ئەو مەلیکە ئەو مەلیکە ئەو سەرۆکە ئەو سەرۆکە بەڵام لەگەڵ ئەوەشا لە حدودەکانە خەریکی حیمایەتی حیمایەتی ئەو ئیسلامەی بوونە و هەروەها تەحکیمی حوکمی خوا کرایە حوکمی خوا ساڵی 1880 و 1880 و 1850 1850 کە ناپلیۆن پۆناپارت لە فەرەنسا پەڕیەوە بۆ میسڕا لەوێ یەکەم جار و عەلمانی هاتە ناو وڵاتی ئیسلامیە یەکەم جار و ئەو شتە گۆڕا ئەگەنا هەر حوکمی ئیسلام بۆ برا هەتاوەکو لە سەردەمی پێغەمبەرە تا ئێستا. وەڵا مامۆستا زیاتر تەرکیزم لەسەر ئەوە بوو کە ها کوتت کۆمەڵە کۆمەڵە دروست دەبێت ئەمن مەبەستم خلاص ئێمە کۆمەڵە کۆمەڵە ئەوەی کە کە کوفری بە واحی هەبێ و ئیقرار لەسەر کوفرەکە بکە دوای قیامی حوجە نا پێ مسوڵمان نیە ئەمما کە مسوڵمانیشە پێی وایە وەکو پێغەمبەرە فەرمی علیکم بالجماعە یان پێغەمبەرە فەرمی علیه الصلاة والسلام کالبنیان المرصوص یشد بعضهم بعضا کۆمەڵە کۆمەڵە خوان لێک داوە خوان گرتو بۆی دینەکەیان بگرن من ناڵێن ئەوانە مسوڵمان نینە با بەڵام بەڵام ئەو کۆمەڵەی کە دژایەتی ئەو کۆمەڵەی کرد ئەو کۆمەڵە دژایەتی ئەو کۆمەڵەی کرد نا فاعتزل تلك الفرق كلها پشت لە هەمووی کە وەکو پێغەمبەرە فەرمی علیه الصلاة والسلام حتى يدركك الموت هەتا مردن ئەتگات مخالفی پێغەمبەرمان نەکردی علیه الصلاة والسلام چونکە بۆچی ولا تكونوا كالذين اختلفوا ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم كيني يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم أكفرتم بعد إيمانكم تفرقە بەرەو کوفر ئەتبا بۆ سباب المسلم فسوق وقتاله کفر جنێو بە مسوڵمانی پێی فاسقە بێی شەڕی لەگە بکەی کوفرە کوفر دونە کوفرە لێرەوکانە یەعنی ئەتبا بۆ شەڕ کە گروپ گروپ دروست بن پەلاماری یەکە دەن ئەوە ئەوەی. مامۆستا بشبورە لەوانەیە کاتم زۆر گرت بێ بەڵام بۆ نمونە ئەو کۆمەڵ کۆمەڵ دروست بوونە داینین ئێمە کەوتوینە سەردەمی بۆ خۆی بە کوردەواریدا بنەچەکەی ئاخیرین کەوتوینە بەشی کۆتایی ئاخیری زەمانی مەسەلەن لەو سەردەمەیدا ئەمە بۆ نمونە داینین دابەش بین بەسەر کۆمەڵە کۆمەڵەی سۆفیە کۆمەڵەی سەلەفیەتە هەمووی شافی ئەحمەدیە حەنبەلی ئەوانەی کە دابەش بوون ئایا ئەو کاتێک کە ئیمامی مەهدی دێ مەسەلەن کۆمەڵەیەک کە فتوای بدا بڵێ وایە یان کۆمەڵێک بڵێ وانیە دەو زروف و زەمانەیدا مەسەلەن چۆن ڕوو دەدات ئەو دەمەی سا مەسەلەن ئەتۆ دەگە کۆمەڵەیەک دابی بۆ منە ئەو کاتی لانێت و باوەڕ بە وەلی ئەمر نەبێ بەڵام ئەو کەسێک کە باوەڕی بە وەلی ئەمرە وەلی ئەمرەکەی پێ بڵێ ناتوانی کە بۆ نمونە دەگەڵ ئیمامی مەهدی جیهاد کەی تێم دەگەی مامۆستا ئەو وەلی ئەمر یامرک بالمعروف ونهاک عن المنکر کۆمەڵەکە دابەش بوو تەبعەن وەلی ئەمریشی بەسەردا دابەش دەبێت چونکە ئێستا کۆمەڵێک و سەرکردەیەکی هەیە وایە؟ برا گوێ بدێ محمد مهدی ئەو کاتە نایە کە فرقە و گروپ هەنە چونکە پێغەمبەرە فەرمی ئینسان اذا فسطاطین فسطاط ایمان لا نفاق معه و فسطاط نفاق لا ایمان معه ئاوهایان لێ دێ ئیمانیش ئەو کاتە وەلی ئەمریان کە دەبێت یامرهم بالمعروف و نهاهم عن المنکر محمد مهدی بێ ئەگەر وتی مەگەرمەکەوە ئەمر بمونکەرە نەک معروفە نابێت وەلی ئەمر گوێت لێ برا خەڵکەکە شارەزا بێ ئەگەڕێت گوێت لێ برا ئەوجا ئێستا ئومەتی ئیسلام لە مەخاضە لە مەخاض لە ژانی لایک بوونەوەیە شا دایک بوون یەکی تر لایک کەبێ و طالب العلم هەیە و خەڵک ئەخوێن و خەڵک متابعە کە ان شاء الله تعالی. یعنی ئەو کاتی هیچ ئەوەیەک نابێت کە بڵێ کۆمەڵە نامێ نا نامێ قودرەتێکی قودرەتێکی ئیلاهیە هەموو خەڵک ڕوا کاتە محمد مهدی بۆ مەککە ئەڕوا. زۆر باشە وەڵا مامۆستا زۆر لە کاتم گرتی زۆر خۆش الله بپارێزی. سپاستەکەم مامۆستا لەگەڵ تۆش إن شاء الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله تیک تۆک وبركاته. حرامە نا تیک تۆک حرام نییە تیک تۆک دایناینە وت ئپرە ڕیش درێژ ئپرە وەرە تێدا ئەم هیڤیەل تە دکین ئەوی تیک تۆک شمە ڕا بدە شغل ئەز هاتم من مێرینی جوامێریت گەڵ وان کرد من تیک تۆکاوان دا شغل. Telefon heram e kafira çêkiriye. Na, ew hîvya ji min dike. Dibêje, were ez gelek dirava dike. Dibêje sur'eta wê wesaye ho baş e. Çima? Bes ez jê bikirim. Ez jî dibêjim temam ez parê xwe didim, ez her û karê wî dikim. Heta carek dî tiştê wesa çêbike. Te fam kir? Ew telefon eger dibêjim û heger hûn dibêjin telefon heram e, telefon bo dinya ye ne bo dîn e. Tiştek pê tune heger tu bikirî. Na na qisa wan ew e dibêtin baweriya we bi kufrê nîne û tiştê bi kufra bi kar tîne. Erê erê Ê baş min baweriya we kufrê te te kafir te tiştek çêkiriye bêje min bêje min neşixulîne ne. Tu ne me Tu kafir tu kafir tu wan tişta dibêje te baş e kafira tişt çêkir bes te tiştek jî çênekir. Tu ne bisilman bû ne kafir bûyî. Careke mamoste careke yek hate li gel mamostege mamostege mezin e. Gotî kî ow xelk gihîştin li ser ezmana, çûn li ser hîve, hûn hê li ve direne, hûn Buxarî Muslim dixwînine. Gotî kî em Buxarî Muslim dixwînine, xelk çû li ser hîv. Ti ne çûyî ser hîvê û ne tu hatî Buxarî Muslim li gel me tu rûniştî. Ew wisa ne jî. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Doskî fermo bira çi pirsyara te heye? Va doskî. Doskî til êrey bira. Bele bele. Fermo. Selama Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah ve berekat. Mamosta ew itîfaqiye Brahîmî ew çi tişt e? Ew Ew sualek xerîb wallah. Ew ew dîneke ciyayê dayîna hindî hatine vê îslamê girtin kuştin şubuhat dayînan mulhîdok çêkirin li wêrê û li wêrê hepê çênebûn û ke yê pê pê ve ê bi quwet bi quwet dê vî tiştî dayînên ê dibên wala ve dînê Îbrahîm ye ma dîn hemû bo Xwedê ne eve masonîzmiyet e masonîzmiyet tu digehî dîn hemû yek in hemû ne bo Xwedê belê bo bes Xwedê dibêt inne dîne indellahil îslam. خطبة يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم التوراة والإنجيل إلا من بعده. خود إنجيل و توراة پشتی إبراهيم داد إبراهيم نه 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 جوێ نه فەڵەیە و پشتێنگی خودت بێتن آه، ما كان آه، ما كان إبراهيم يهوديا إبراهيم ولا يهوديا ولا نصرانيا. نصرانيا. أي ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. يعني يهودي نصراني مشرك خدای ودبت خدای ودبت يهودي نصراني مشركين. وما كان من المشركين. بوچه نفي نفي يهودية نصرانية رتكتن ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصراني ولكن ما شبي حنيفا حنيفا يعني أهل التوحيد مائلا عن الشرك. ولكن كان حنيفا مسلما مسلما. وما كان من المشركين. عجا أبت هاتي أف مشركة يهينو يتكلمن كان بدين شنابت خذ أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون؟ ما لكم كيف تحكمون؟ يعني مامۆستا بله. یعنی پەرستگە دەبووێنە چێکردن و خەلکێک دێ داخلی بیدینی بێت. بله بله. وی گاوی تو بێژی فەڵە کافرن دێ عەسمانت تە دەرێخن دێ تەکوژن بێژی جوه کافرن دێ بێژە بە دینەک تێدانای وەهابی ئیرهابی تیرۆرست دێ تەکوژن تێگەی بەس هەرە بێژە جیۆ بێژە باوەڕیا من عیسای هەیە و پێغەمبەرێ خۆ دێ بێژە تە کافر. بێژە فەڵا باوەڕیا منۆ هەی کو محمد پێغەمبەرێ خودێ بێ کافر. بێژە فەڵا بێژە باوەڕیا من نینە عیسا کوڕێ خودێ بدێ بێژە تە کافر. بەس هەکە تو بێژەوە هەوا باوەڕی پێغەمبەرێ من نینە هون کافرن بێژن نه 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 تو تیرۆریستە تو تیرۆریستە بۆچێ چما دەبێژیە فەڵا مەسیحیە و دەبێژە یەهودیا کافر. ێ هەرن بێژن یەهودیا بێژن مەسیحیا کوڕی پاک دەبێژە باوەڕیا من ئەوە عیسا پێغەمبەرێ خودێ فەڵا و چ دەبێژنە من تو کافری. بۆچی ئەو بێژنە من کافر نۆرمالە بۆچی ئەس بێژمەوە کافر ئەو نەنۆرمالە ئەمە پرسیار. مامۆستا ڕاستە ئیمارات ڕسمیە مەشروع ڕاگەهاندیە؟ بله بله إمارات راس راس دجال دجال إمارات. سبحان الله. سري مهري مهري. والله سري مكتومية. بسیارە گادی کورتیەک سەر ئەوەدیە مەلای خەتێ ڕاستە مەلای خەتێ فتوایەک لێدابی کو شەڕ نەیەتەکردن و والله چه دلیل نینە بلکه اتفاق ملا محمدی بو گوت ورد اتفاق هات اسطنبول کو دا اتفاق کن وقت ریک هات کشتن و بزر کردن. اوه مسئله. دراوت کن مثلا ملا ملا خەتێ وقت سروش جهات کشتن شورش خو خلاص منم. وانینە بەس برایەت وی دەستێ داهبوو برایەت مەلا محەممەد میرێ کۆرە دەستێ داهبوو چکە برایەت وی دیگە تورکا بوون ئەو محەممەد میرێ سۆرە حکم برایە خۆ ئەوان هەمی ئاستاندبی ئێجا دیگە تورکا بوون و ئێزیدی ژیاد نەزنەویە ئێزیدیامە برا. ئەمێت شێخانێ نە شێخانێ. جزاك الله خيرا. ئەم نەویەت وان ئەم هاتینە بسڵمانوی زەمانی. Mamosta dimak nesîheta te bo me çi ye? Doskî ser çava hatî. Wellahî nesîhet ew e Xwedê bira tiştek bo te bêjim Pêxemberê Xwedê dibêtin eleyhî selatû weselam Badiru bil e'malî salihî ke qita'il leylil muzlimî yasbahul raculu ew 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 yasbahul mu'minu kafira we yemsî يصبح مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. مرو هايش دنيا هابيتن دين دنیا دê mirovîş dînî bikete derê dê kafir ket. Boçî spê dê bisilmanê êvarê kafir e. Êvarê bisilmanê bo spê dê kafir e. Boçe dê dînê xwe bi dinyayê det. Êca dinyayê dê bo me hîn in, dê dê welê ken mirov kafir bitin. Bes çi badiru bil e'mal ke qita'il leylil muzlimî. Yanî kufr dê hê dê hemû ciha girit, dê hemû dinyayê tarî ket. Ew tarî dê bi çi çîtin? Bi ilmî çîtin. Bi ilmê çîtin mirov xwe şehreza ket ka dê pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem û Xwedê çi bibêtin. Têgehîştina me bo Quran û sunnetê û Xwedê Quran suret suret el-Bera'a Tewbe li birê çi dibêtin wes-sabiqûne el-ewwelûne minel-muhacirîne wel-ensar wellezîne ittebe'ûhum bi-îhsan radiyallahu anhum. Em me rezamandiya Xwedê dibidin, me divê Xwedê me efû biketin. Bi te divê Xwedê te efû biket belê a. Berê xwe bide sehabê pêxemberî, muhacirîn û ensar. Bi dû wa bikeve, bi dû wa bikeve. Ez dê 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 te dê te qurtar kem, ez dê te razî bim. Dê li te razî bim. Îca berê xwe bide ka di sehabê pêxemberî çawa dînê Xwedê têgihiştîne. Ew ji rêka çi tê? Rêka ilmî, Quran û sunnet, fehm selef el umme. Wextî dibên selef, selef ne hizb e, ne cemaet e. Selef menhec e. Selef sohbeta sehabê pêxemberî dikin ridwanullahi aleyhim. Barakallahu fîk şêx destê te Amin ve iyyakum. Amin iyyakum. Xwedê emir bidê we inşallah. Kurdîş Kurdîş ka maykê veke bira fermo te ti pirs heye. Selam aleykum mamosta. Aleykum selam birayim. Başı mamosta pisyarek dêşê min reqema te ebî min şolek hab te. Xwedê reqem ca ez reqemê deme te bes min telefon yo girtiye. Ez telefonî we dikem deh te sed telefon dê. Nuke telefon vekirî bas netişim bavim. Reqemê min ew 0746 2004 118. Kurê çakê bêrê ew şiddete te. 0746 2004 118. Bes ez bême te heke ez vekem piştî nîv rawe dikem hinde ca. Nexwe me dersa ya me jî Û li ez digirim her telefona dikit bê min sihrê hey. Ez şola sihra nakim. Belê. Ku Kurd ma xwe ji sihrê venaket. Hemû me jî lê sihrê ne. Piştî ew ilm peyda bûyî, telefon hate nav destê we de ku ilm peyda kin çûn ilmê sihrê xwendê. Kurd biçûk û mezin hemû me jî lê sihrê ne, sihra dikin. Hemû sihra dikin û dê pê kafir bin. Men ata kahinen ew errafen feseddaqahu feqed kefere bima unzile ala Muhammed. Çiya lalî sahirî bawerê te pê hebit, tu kafir bi pê Quranê ku bo Muhammed hate. Û dê çi? Û xalib jî jin kin. Xalib jî jin kin. Satanota jin kin. Û Kurd ma xwe ji sihrê venaket. Hemû sihra dikin. Piştî muşrif no Xwedê ji we razî be. Piştî Kurdiş bese gês dernexînin. Baş baş. Ya bes inşallah berî berî em bigirin berî em qebat bikin. Eger tu hez dikî li ser ew hîcaba xelk gelek jin hîcab dikin li Kurda zî. Ev hîcab Erê were nesîhetê wan bike. Nêzîkî we Wallahi her kes her her kes her kes ez bo hewe bêjim. Kurdê Sûriya Kurdê Sûriya çunkî Sûriya Hizb el-Be'th el-Arabî el-Îştirakî sosyal demokrat bûn hukmê Sûriya dikir. Dijminê Xwedê û pêxemberê Xwedê ne. Ereb bûn. Ev ya êkê. Ya diyê Elewî bûn. Elewî Nuseyrî ne nabêjin Elewî. Ewa Feransa navê wa daynan Elewî. Ew înan got egem bêjîn got egem bêjîn Nuseyrî kes gel hewa nabe. Bes heme got Elî ji bi îmam navê Îmam Elî navê wan dane Elewî. Nexwe ew Nuseyrî ne. Nuseyrî dîn batinî ye, dînê Xwedê nîne. Dijminê Xwedê û pêxemberê Xwedê ne. Ewan jî hukmê Sûriyeyê kirî û Kurd însan nedanan. Got Kurd însan nîne. Kurd qerec in, Kurd rewend in ya hatê wî derî. Û çil Kurda kir nehêlan nehêlan Kurd dîn heqîqet dîn bigehte nav Kurdan de. Û Kurd Rêka van eqîda batiniya da nav Kurda de. Ca Kurda geleka eqîda we batinî ye. Eqîda şêxa ye, qebra ye, weliya ye, ev tiştane ye. Te diyehî ewan jî nav wan de sihir. Sihir av e, avê vexwe sihir e. Boçi hedîseka direw ya mewdû ya hey Pêxemberê Xwedê gote, Teellemu sihra we la te'melû bih. Xwe fêre sihir kin, bi elmîn ne sihrê û şixul bi sihrê nekin. Ev e direw e, Pêxember negotiye. Ev e direw e. Çima to ti elmiyê sihrê, dibe tiştik pîs pîsiyê diçe. Heke kesek sihir ji wî hate kirin ez çawa vî sihrê rakim pîs pîsiyê sihir bi sihrê ev e direw e. Fêrbûna sihrê pê kafir dibe. Wema yuellimani min ehedin hetta yequla innema nehnu fitnetun fela tekfur. Tenê fêrbûna sihrê, xwendina kitabê di sihrê dê pê kafir be. Dê pê kafir be. Îca Şemsul Mearif gelek Sûriya heye. Ew Şems-il Mearif eke îblîs bi xwe dayna be, kes nizanê muellîfê wê heqîqî kî ye û li ku derê ew tişt hatê danan. Nisiheta min bo hewe Kurdê Sûriye ew e, her kes gote te navê dayika te çi ye, ev e sahir e. Û her kes gote te mewalîdê te ya mewalîdê kurê te navê xesiya te ev e sahir e. Nane seyda dibit ez şêx im, ez mela me, ez seyîd im. Sahir ji te ra ji te re nabêjît ez sahir im. Û çi gawa nabêjite te ez sihre dikim. Dibêje neveke ha. Heke tu vî tiştî vekî gelek xeter e. Ev e kitaba Xwedê ye. Ev e kelama Xwedê ez ê vedikim. Yê Xwedê çi xeter nîne. Tiştek te nivîsandiye xeter e? Tiştek te nivîsandiye xeter e? Ev e kitaba Xwedê ez vedikim, çi xeter nîne. Te fehm kir? Dikin dikin li Eca ista xwe, dikin li ista xwe û eca bo çi we dibêjine veke? Te ke te vekir esrara wi dê te keşif kir ev çi tiştê de hatiye nivîsîn. Û nekene estûyê xwe. Her kes mala xwe ra çêkirim navê çawzara hesadetê an jî yê hubbê ye an yê rizqî ye yê zewacê yê rizqî ye yê her tiştek bîtin veke. Bes wextê ew vekir Badiyek yan çi dibêne badî? Qap. Qap? Ha çi dibêne? Maun. Sahan. A sahn her erebî. Arî. Kurdî bûn ravê can. Sînîk sînîk. A sînîk sînîk. Sînîkekê an jî sahnekê bîne ya avê. Avê bike tê de xê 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 çi dibêne? Toz. Xê xê. Xo. Xo xo. Kirmanc dibêne toz. A tozlara dordu. Baş e toz xehê xwehê xwehê bîne bike tê de wextî xêh te kire tê de ya behrê bê heke hebî baştir heke ne normal ya xehê xwarinê bike tê de û piştî hingî fatîha ayet kursî qul huwallahu ehed qul eûzû birabbil feleq qul eûzû birabbin nas pê ve bixîne wan sihra wan hîcaba ku ji te re hate çêkirin bin avê de veke wan reşke reşke çi dibê reşke yanî ji beyn hûr bike. Hûr bike. Ha, wan herfa wan tişta ji beyn bibe. Tiştek serê xwe ne, tiştek pêk ve nehêle. Ew bi xwe sihr a. Ew sihr e. Ew sihr a. Ew hîcaba hûn dikin îstîxa jin û pîr ê derin gel wana. Hemû sihr e. Hûn derin cem wa ala esas şêx na ew sahir in. Wellahî. Ji wer jin wer ji wer hîcaba bizewcî. Na na wellahî na wisa nakin ew sihr dikin ji bo wan. Mala we xerab dikin. Hewa hay ji xwe hebitin tewekkula we ser Xwedê bicî Xwedê dibîtin wema hum bidarrîne bî min ehedin illa biiznillah. Heta Xwedê îzin nede ew nikarin çi îzayê ji we re çêbikin. Îzna Xwedê. Tewekkula we li ser Xwedê bit sihr çi tişt e? Ewa guhê neyê. Tewekkula mirovî ser Xwedê bit û ez karit spiyê dê û êwariya mirov bixwînît û piştî hingî jî hay ji xwe hebit, hay ji xwe hebit. Eqîde eqîde, elwela welbera. Eqîde hindî eqîda te temîz bi paqij be ew nikarin ji te re nêzîk bibin. Ne ji te re nêzîk bibin. Xuya min efû bike ne ez dê biherim. Xuda ji te razî be. Wehsel ileyk ya Rab. Cezakumullah xeyr. Amîn amîn. Şêxê min şêxê min bibûre Ebû Mihemed mişrifeke li cem me Ebû Mihemed el Kurdî dibêje ka şêx pirsyar ke çi raya wî ye bi Ehmed Şer'e. Wellahî bira ehlul Mekketi edra bi şi'abiha ew ê li wê derê ew zêtir vî mêrkî nas dikin ev e ya êkê ya duyê Sûriye niha li devê ejdîha ejdîha çi dibin? Dînosora. Min ji bîr kir wellahî. Wehş. Wehş. Sûriya di nav devê wehşê ye. Belê. Rûsya divêt, Sînê divêt, Emrîka divêt, Îsraîl divêt, Tirkiya divêt, Iraqê divêt. Urdun divêt. Êca ewî Sûriya do divêtin hukmê biket lazim e bilansê xwe wergirit, bilans tewazin digel wan e hemiya. Çawa dikarît Sûriya naw dewê wa, naw difna wa, naw qurga wa, stûa wa derêxit hemiya. Eve mirovek divêt xudanê hinke, hikme yanî behr bit. Û miletê Sûrî jî munhek e, munhek, westiyaye. 15 sal e dikujin, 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 qutin, qutin, tê digehî. Û milet jî noke çi sîlah tişt nema, 500 xare cewîye Îsraîl kire serê hindî sawarix û tiştê wan hemû peqandin. Tu neşê diye sawarix du ton kilaşîkivê tu tu şerê vî tiştî bikê. Tê digehî. Ittaqullaha mestata'tum ve e'iddu lehum mestata'tum min quwwe. Ka quwwe? Quwwe beşeriye heke hebit munhekke. E quwwe silah ka yani zehmet e, gele zehmet e. Neqsana ye. Û mustaqbel jî, mustaqbel jî mirov zêtir tişta dibînît û hindî mirov guhê xwe dete îxbara Xwedê ne insana ye û mirov jî teserruh neke carê bes berê xwe bide kadê heta ku derê diherin. Ew tiştê baş kirî Şîe Sûriya nehêlan ya duyê Elewî neman Tê digehî ya sê bi soman çine sewarê xwe ew tişte di hemû baş in. Tê digehî ya çarê jî elhemdullah kuştin nema Sûriya kuştin tune nehe. Ew tişte di baş in. Îca me dua Xwedê yanî seroka û emîra bo me bîne ku hukma Xwedê li me bikin Xwedê. توفيق الله بدا هر كس من أراد بنا خيرا فوفقه لكل خير. اللهم آمين. ومن أراد بنا وبالإسلام شرا فصب الشر على رأسه. تنتهي. اللهم آمين. إجا هذا مسألة قالك شوي مسطرة. يعني وتقلبات قالك بلزة. يعني أحمد شرع ده تيرورست بو نهى رجل سلامة. يلا وربو من الحركة. شو هذا؟ ما أنا وصل. دليل راستم. راستم. اجا تش القلبانه القلبانه وهيش يعني ما استتاب له الامر حتى نحكم عليه تفهم كر؟ بله. يش تشتكى ثابت نبي تام حكم السفي ميركي بدين بوش افا اسرائيل لو كاجت قتل افا وردن تشتدري افا الشيعيتين افا علوي قاموا دي الرادمن افا دروز شرات كان هيش استقرار نينا سوريا نانا هيش نينا ولا نينا اجل بند مرو تسرع نكد اخذنك بيجت قيامتي زرر بجد. جماعة مزنا ابو محمد برس قوتا فيم نكر بجناب الشيخ حكم السرفي جاميري نكر او بحسا وضع كر نانا جامير حكم نكر سري لهكا تجي فيم نكر بي اب مشكلات يا بابي محمد جامير الشيخ سر حكم نكر يعني ابدا لا لا لم نحكم لم نحكم عليه لان الحكم يعني نحكم على أحد بعد استقرار الأمر بين يديه أو بعدما يستتاب الأمر له. بارك الله فيك نعم هذا هو الصواب. نا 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 أري نا نري نا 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 ما قبل نا ما رد أو كسي حكم غير خد الملة بكد ما قبلنا بس تشتك هي اتقوا الله ما استطعتم حكمي خديجي بعد الاستطاعة هشيار افتشتيها هاي دي خذ هداية ما هداية بارك الله فيك خذي عمرتك. السلام عليكم برا السلام عليكم ان شاء الله. جزاك الله. واهل سوريا اهل مكة يدرى بشعابها. انا از احمد شرعنا نازنا قمزنا سويانا او سوريا بيدري او باش حكمي بيتزانه واز قزاع عراقي يعني شمال عراقي ما و 25 ساله مع عراق الى 27 ساله هكا صعوبتها السويد بيج ناس دي بوها بيجم بريطانيا بيج ناس دي بوها بيجم بس عراقي فان تشتا نظام او تشتي ظالم جي اخبار نظرياته بس واخبار جي او تلفزيونها في ملكيا ش مصلحتها في ملكي تاخذ تركيا مصلحتها تركا تاخذ كردا مصلحتها كردا فارسه كر فارسه امريكا اسرائيل كس مصلحتها خو تاخذ اجاورها وان مصلحتها ورچگاوا جی مصلحت هاتت میدانه دا دراو دې چبن ورنا وان دراو د تو راستی پیدا بکه نفسانایه. راست بيجي شيخ من بارك الله فيك. Barakallahu fîk, cezakallahu anna kulla أنا kulla وإياك xeyr جزاكم wa الله خير atala Allahu umrak. آمين آمين السلام عليكم Ve سبحانك aleykum selam ser çava mamosta. السلام عليكم ما شاء الله Ebu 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 Xettab ew tanê ew însan ew mirovêt milhid nehat cemaet em li hêviya wî man nehat rastî. طيب على كل حال متخواست برزاني ملحد ورا نهات Erê برزاني nehat ملحد mixabin ما مستكري nehat. باك فدرا بو خدا قالك السروي رازي براستي وقالك سباسي وادكم سباسي وحميدكم براستي مشرف وحمي في كومنت دني فساندني جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم واحسن الله اليكم ظل براستي اشياء بچم قالك درنگ بجمن براستي Belê. قصيرة معافى بكم جراس بو جا الله سبحانه وتعالى بو شاش بو جمن الشيطان بو اسباسيا وحمودكم وهاج القهبن بالغ هادن وهاج العقيدي خهبن واكي بارك وديتي الله من فيك. بس من بس فكر من قلت هجر ملحد ورا ورا سرشاوا انا هات انا هات شبكم أز. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.